Hi ka lei tu kha van ka phi piak la ti. Zeitluk in na pianthar zongah na pum thiang thlarau biakinn simi hi rawl ṭhalo na pek, thinlung ṭhalo na tuah lengmang i ei lo ding tam tuk na ei lengmang ko a si ahcun mi piangthar mizaw peng. Zohhmanh, a piangthar nain a zawmi thiṭum thikai neimi lungmi zawtnak neimi pawl vialte hi zawtnak nei cian ahohmanh kan chuak lo. Cancer zawtnak zong, kal zawtnak, thin zawtnak pawl zong hi zawtnak nei cian ahohmanh kan chuak lo. Zeiruang dah kan zawt lengmang? Pathian nih zohkhenh dingah a kan pekmi kan pum kha amah Bawipa umnak simi kha ṭha tein kan zohkhenh lo. Motor hmanh khi ṭha tein zohkhenh a hau. Maintenance ṭha tein tuah a hau. Khi windshield vei ah tikahnak man khi a dih ahcun ai kap kho lo. Battery ron battery um lo si ahcun engine nung kho lo. Mah bantuk khan si caah a sertu nih ṭha tein an rak ser ko nain kannih a mawngtu nih ṭha tein kan zohkhenh lo ahcun ai rawk. Cucaah cun ei lo ding cite tam tuk in na ei cite hi kan ei lai maw kan ei ko lai. Cite tam tuk in na ei menphit kan ei lai maw tam tuk ei hau lo cu. Keimah cu ei lomi kan ei lo asinain sikan kan ei. Zanlei rawl ka ei ti lo nak hi a kum kum in si cang. Rawl ka duh lo bia si lo cu nanmah bantuk rawl kan duh ve ko asinain nupi le ca dam hau, fale ca dam hau, Pathian ca dam hau. Chansau nan duh, taksa thinlung thlarau dam nan duh. Na pum thiang thlarau biakinn simi ṭha tein na zohkhenh hau. Nikhat ah ti kha a dur a lianmi kha a der bik pathum tel cu na din hau lai cu. Pali panga din ah ṭha chinchin. Rawl tam tuk na ei ahcun ti na ding kho lai lo. Na thin kha ti in na kholh lengmang hau, ti na pek peng hau. Na kal hi ti na pek peng hau, na sam ti na pek hau, na mit ti na pek hau. Kan pum chung nih ti a herh dih. Kal le thin hoi hna cu thi a zat tiang khen bak a hau tiang ah khin lo a fak lai lo. Na thin thlen lo ahcun na thi lai, na kal thlen lo ahcun na thi lai timi level a sin a phak ah khin lung a fak lo. Marong khan insurance nan nei ahcun i pia lengmang ka ti keimah hi Pathian rianṭuan ka si rawl ei a sikan ka nei ko ti tamping ka ding peng ko nain thla thum ah voikhat peng ka thi ka check ter hna. Zero ah dam hau cu aw. A cheu cu kan rawk cikcek hnu ah khin Kan rawk cikcek hnu ah khin sizung ah kan kal cu. A cheu cu Laimi zong hi kan motor khi sau nawn kan mong tikah khin a thiam deuhmi Laimi lila zong kha check ter zohkhenh ter um lo khin ai rawk cikcek hnu lawng khin motor ser kan hmang cu a kal kho ti lo ding ma khin mu. Tha tein motor hmanh maintenance tha tein a tuah peng ahcun saupi na mongh la. Cucaah kan nu le hna zong hi dawr i kal tawnmi nan si caah kan innchungkhur kar caan zei kan ei dah ṭhat bik lai. America nan theih ar zong thla thum ah tha za ding an si cun sawh maw zeitin dah pek vok zong thla thum ah ei za ding lawng te sa tam tuk ei hi kei cu usa pi hna lo. American sa te hna zawtnak lawng te an si dih. Zeiruangah Lai lei bantukin chan ni khi ti hi si lo cu thla thum i thah za thla thum i ah vok ti pi cang colh mi mu in an tuah tikah khan minung zawtnak lawng te si. Cu ruangah mirang pawl nih khin organic an uar tuk khi aw. Cun sushi te hna kha sushi tama sushi tuah pengmi si khan mirang nih zei dah sushi ei hi a duh lomi zong nih an ei an cawn. Paw ca ṭha tuk vinegar nih khin kan pawpi chungah khin rian a ṭuan tuk. Ginger wasabi te hna khi kan pawpi a hmul tlongmi te hna khi a ṭhan a damter. Cun tuna timi te hna khi thikal a ṭha tuk. Mah khan Japan pawl nih an sunlawi tukmi ca Mirang pawl nih hin he ti sushi ei hi a duh lomi zong nih an cawn. Cu ruangah American ah sushi pawl a popular tuk nak cu keimah zong kha American ah ka rak phak ah khan kum li kum nga hrawng sushi ka rak tuah ve. Le innchungkhur khar ah a fawi ngai, ngai ko nain kan nu le kan pa pawl zong nih nan kan tuahpi lomi cu banhla te kha nu le pa nih cun nikhat ah pum khat or pum hnih ei nan, nan ei peng hau cu aw. Nu hna nih hin kum 40 cung nan phak cang ahcun cawhnuk kha free fat kha mu mah kha nikhat ah hrai khat te hna cu nan din peng hau. Nau inn thiannak ruh fehnak si cu. Kan pastor duh kom hoinak hi nikhat ah cawhnuk hrai khat peng i ka dinnak hi kum sau tuk si cang ti a tar ngai cang na ṭhawng peng rih cu. Cun American ah kum 45 cung na phak ahcun vitamin a ṭhami na na din bak hau ti si. American vitamin cu kan pum nih a herhmi hi a lak i a herh lomi cu a chuah ṭhan ti si. Culuk cun vitamin an tuahmi ṭha. Zeruangah kan mitku a vuai lo, kan thinlung a ba, kan thazaang a bat tikah kan eimi lawng nih hin a cover kho lo. Maruang khan kan pum hi Thiang Thlarau bia kan si caah ṭha tein na zohkhenh lai ti kha si. Zohkhenh lai. Thinlung thian te hna zong a biapi tuk. Lungput ṭhat te hna mu, mi ngaihthiam nun te hna mu, dinfel te hna zong kha kan thinlung chun a chuakmi lawng te si caah Jesuh Khrih Thiang Thlarau umnak hmun a si. Zohhmanh, tuchan mi piangthar kan ṭhat lo le kan zia na thei ko lo ma? Kan mi huat nun nei le mi palnak le mi ṭhat lonak lawng hi hmuh peng i mah vial pakhat man i ṭhat thleng lo. Nanmah kanmah chim lo Pathian nih Jerusalem uktu ah a rak chiahmi hna kha Bawipa a lung an fahter tuk i ceil an i ṭhuat hna cu. Jerusalem na uktu bawi hna le na mi hna hi Sodom le Gomorrah khuami bantuk an si. Jerusalem uktu bawi pawl kha Pathian thin an hang tuk an tuah sermi kha. Na uktu bawi hna hi Sodom le Gomorrah khua bantuk in thil tuah an tuah ee. Bawipa nih a chimmi bia hi ngai tuah. Kan Pathian nih aan cawnpiakmi ṭha tein ruat tuah. Bawipa nih nan ka pek chanh lengmangmi thawinak vialte hi a duh ko hna tiah maw nan ka ruah ti. Jerusalem uktu bawi hna nih hin Bawipa nawl ngei le dinfelnak ti bantuk i luanter ding simi kha khanghthawinak pekchanhnak in Bawipa lungton ni tim. Amah Bawipa nawlngeihnak le dinfelnak tu kha Bawipa nih a duh deuh ti kan thei lo i tuahsernak, khanghthawinak, raithawinak in Bawipa lungton an tim cu. Na tangka in Bawipa na lungtong kho lai lo. Zeitindah na ton khawh lai? A nawl ngeihnak a lungton lai. Tlangval pate kum 17 Joseph cu thong chungah um peng nain Bawipa nawl a ngai taktak khuar si. Biakinn zong a phan kho ve lo zeiruangah biakinn thong chung um lo. Chiara chi zong a pe kho lo zeiruangah thong chungah chiara chi ka pek nak um lo. Asinain Bawipa nih a ka hmuh peng ti nun a nei i Potiphar nupi nih tlaihhrem a timh hmanh ah Bawipa vancung i Bawipa nih a kan hmuh ko ti theih caah a tak zong tong. Kha mah kha cu nawlngeih nun tiah kan cawn tikah ka chim ṭhan te lai. Eh toidor nun tiah nun ulh tiah ka chim ṭhan te lai. Nan ka pek chin lengmang mi a duh ko tiah nan ka ruah. Khanghthawinak ca ah tu nan khanghmi hna le nan saṭil ṭha bik bik hna thau nan khanghmi hna hi Gaza diam cang. Nan cawtum hna le nan tuu hna le nan meheh hna thi nih hin a ka nor re a ka nor cang ti. Nan ka pek chen lengmang min a nor bak a ka nor ti. Nan zia ṭha lo tuk Sodom le Gomorrah khuami bantuk ti. Mi tampi nih kan pemh lomi cu a nawl ngeih Bawipa nih a duh bikmi tu ngai lo bakin amah hi ti cikcek ding hi simi hi kan ka bantuk te hna zuan hnawh loin mu pekchanhnak te pawl na lung na tong kho lo ai kan ai pat an i pal dih cu Jerusalem uktu bawi pawl nih keimah biak awk i nan rat tikah hi vialte nan tuah lai tiah aho nih dah an ti hna Ka biakinn chungah hin tur cawl len u tiah aho nih dah an ti hna ti. Pathian nawl ngeih ṭung lo lungthin chiat tuk i la i alam le a kuimi te hna khi Bawipa lung hlei lo. Nan Sabbath ni te hna, nan biaknak pumhnak te hna hi a inn in ki ing kho ti hna lo ti. Nan sunlawimi sala wait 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 sala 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 nan thlathar puai te hna nan sabbath ni te hna nan biaknak pumhnak te hna hi a inn in king kho hna lo nan sualnak nih a thutter dih hna ee. Nan thlathar puai te hna nan nithiang nan nithiang hna cu ka huat hna. Ka caah a phurh ka zuam ti hna lo. Thlacam in nan kut nan thlir tikah kaan zoh duh hna lai lo ti. Mize ṭhalo tuk pawl, tuahsernak ai dawh lomi, lungput a ṭha lo tukmi pawl thla voi 100 nan cam i aan leh hna lo tikah khin khua na ruah hau cu. Tam tuk ka nun remh a hau. Ka zia chiat tuk ruangah a ka let duh lo ti the hau cu. Tahchunhnak ah, ka fale hi Ephraim le Stephen an si. Stephen nih khin ka fale le veve an si ko nain ngakchia pa nih khin a lawi bak khin papa na dam maw ti a hong ka hak selaw motor ṭawl seh maw ka thil su dih seh rawl chum seh rak ka mali seh asinain Ephraim kha a hong lawi khin a chawnh zong ka chawn la seh rian fial ning a tuah zong tuah la seh a duh paoh um selaw fa pahnih ka nei nain ahodah ka dawt deuh lai Stephen ka dawt deuh lai cu. Mi piangthar pahnih kan um. A nawl a ngaimi, a hmur ulmi, thinlung thiangmi, Bawipa duh ning a nungmi kha Bawipa nih a kan dawt deuh. Hell ah nan tla lai tinak si lo cu. Bawipa nih dawtmi si kan duh ahcun Bawipa duh nak Bawipa duh ning in nun ve hau cu aw. Mah duh paoh i dun thinhan ah thinhan ning i biachim muihmai langhter colh tuahsernak i langhter colh kha bantuk kha fim lo. Ahohmanh a theician kan chuak lo, nun cawn cio hau, kei zong ka cawng peng ko lai cu. Zeizat tam hmanh in cam u law kaan ngaihpiak hna lai lo. Zeicahtiah nan kut ah thisen ai neih ti. Phundang chim si ahcun nan sual ruangah a si ti. A dingmi thil tuah kha cawng cang u. Dinnak tuah kha i zuam u ti. Dinnak tuah hi a cawn in cawn a hau. Na pianthar hnu hin Thlacam na huam lo tikah Bawipa nih thlacam an ti la lo cu. Na hmur in na duh paoh na zam i mi kong na ceih maw Pathian lungfahnak bia na chim tikah mi piangthar pi nih dai te na hmur hi an sik la lo cu. Na cawn hau, na ruah hau, na tuaktan hau, Bawipa nih duh lo ti kha na tuak hau hau cu aw. Ṭhat lonak kha tuah ti hlah u ti. Ui, a cung ta kha mu. Eh. Thiang tein i kholh u. Oh, crazy ti dah si. Baibal ca ka relmi kha zeidah a si? Isaiah ngan pakhat a hme pahan kan zoh ahcun a si. A hme hleilinak, hleinganak ka phan. Mi piangthar tampi nih thla voi tampi nan cam i an leh hna lo cicia si ahcun aw Bawipa sinah sual phuan ka hau, ka zi a ṭhit hau ti khi na theih hau. Thiang tein i kholh u ti. Hleiruknak ah cun nan tuah lengmangmi ka hmuhmi ṭhat lonak hi ngol hna u. Baibal carel nan huam lomi rel cang u, lungput ṭhalo nan ṭhalo nan neihmi hi ngol cang u. Keimah nan i tinak hi ṭhin u. Nan tuah lengmangmi ka hmuhmi hna hi ngol hna u. Ṭhatlonak kha tuah ti hlah u. A dingmi thil tuah kha cawng u. Dinnak kha tuah i zuam u. Kha i zuam a hau. Cawn a hau. Cu ruangah nun cawng hna u sih. I zuam hna u sih. Dinfelnak kawl hna sih. Pathian duh lomi tuah hna hlah u sih. Cucu mi nih an sersetmi hna bawmh le ngakṭah hna chanh le nuhmei hna ṭanpi kha a si tiah a ti. Hi lio chan ahcun nuhmei ngakṭah kha an serset tuk hna caah khat khan a rak ṭial. Atu ah phundang kan chim si ahcun Bawipa nih a duh lo timi paoh cu tuah lo i zuam hna si ti kha si. Miṭha mi nih thla an cam tikah Bawipa nih a ngaihpiak hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu zei a rel hna lo. Mipiangthar, miṭha, miding fel an um i miding fel lo an um. Cucaah phungthluk bia ngan hlei nga mi 29 ah Bawipa na biaknak ah hin dingfel tiang ṭha tiang in thla na cam i ngaihthiam nun nei tiang nun thianghlim nun thianghlim tiang in Bawipa na kawl ahcun piangthar tiang lawng si loin dingfel tiang in Bawipa na kawl Bible ca he ai ṭhen lomi pa na si Bawipa duhnak a kawl pengmi na si ahcun thla na cam tikah rian dang tein an leh lai. Ka naupa Van Thang hi a sual tuk le Laitlang ah ka nu le ka pa zohkhenhtu amah he kan chiah. Unau pali kan si le pathum hi kan kan um. Asinain ka nu le ka pa hrem tuk hna i zu a ri peng a hrut cang. A thinlung a hmaan lo, a mit hi a hmaan lo. A thin hi a car, a cheu hrawng car rua. Zei zei dah a car ka thei lo. Germany crusade ka tuah lio ka nu nih a van ka chawnh. Ka fa na rak tlun hau. Ka no deuh lio ahcun na naupa Van Theng zeitluk a sual zongah ka in khawh ko nain atu cu ka tar cang i ka celh bak lo ti. Ka nu nih a ṭah bu a ka chawnh tikah ka lung a fak ka lung a ka tong tuk i ka nu ka rak tlung lai atu bak ah air ticket ka cawk colh lai ka ti. June thla ah khin kan family ning in tlung ding in air ticket ka cawk cang. March ai ka chawnh cu June thla hlan in thlali hrawng ai duh ah khin si. Asinain ka nu a lungfah tukmi ka theih tikah ka celh bak lo. I kan nu ka chawnh i na tlung ko lai ti ve. Air ticket ka cawk i ka va tlun tikah ka naupa Van Thang ka zoh ti khan a hruk cang cawnpiak khawh si lo. Zeiruangah Pathian bia chim tik zongah a thluak a lut kho lo. Nain ka um chung zu ding lo. A voi hnihnak ah ka chung le kha he kan tlun tikah ding lo na um ṭhan. Na pum thiang thlarau bia kan si. Mi lung na fatermi zong na sinah kir dih ṭhan lai. Kan innpa kan caklang lung na fater dih hna. Ka nu le ka pa lung na fatermi na sinah kir dih lai na luat lai lo. Nan nih pawl nih nan thei ke nih ka thei ti. Minung nih kan tuh bantuk tein zu na si mi tuh mi si lo. Nu le pa hna hika ah hin mi lung na fahter tuk ahcun nangmah sinah a kir lai. Bible carel huam lomi thlacam huam lomi fale cu an huam ve lai lo. Nu le pa piangthar lomi cu nan fale zong ka piangthar hna seh ti zong kha hop te duh hlah u. An pianthar lo zong a poi lo, nan man an pianthar ṭung lo. Khubil nu na nei lomi duh paoh biachimmi pawl kha nan fale kha an sual dih te ko lai, sual ko hna seh poi lo. Zeiruangah nu le pa pei saram tlon kan tlong cu. American ram ah hin nan nih cu ka thei lo ka la tam tuk. Family kong kan cawn te lai. Van ka naupa zong ka timi cu ka nu le ka pa lung na fatermi vialte na luat lai lo. Amah cu ka chim duh lo, ka naupa hi tlawmpal ah hlan ah pum chung zawtnak um cang lai, a dong ti lai lo ka ti bak cu. Deuh nga Bawipa nih ka chim cu. A rau lo zawtnak a chung khat cang tu hi. Ka thi lai ti si ko. Zei a zawtnak khi a buai tuk. A hrom te nak hin ti zeitindah a min zong ka thei lo. Mah kha um le thi ai tim lamang cu. Ka holh duh lo, ka chim duh lo. Ka nu le ka pa tu cu hi hi a tlun dingmi hi ka rak in chimh hna si lo maw? A kal ah lung te hna pahnih pathum cang. A zunzun te nak a phi cang cu. Amah a ka chim duh lo. Mah cu si tikah American kong phak tikah a caah ni 14 rawl ka ul. Bawipa, minung hi thi phung a si ko. Asinain hell ah pei tlak lai cu. Hell tlak dingah ka nau ka siang lo, zaangfahnak tein ka ngai ka zaangfah ko ka ti. Ni 14 rawl ka ul piak. Bawipa nih ai thleng lai tiah ka chim bak lo. Khual ka tlawng ka rak tlung ṭhan i ni sarih ka ul ṭhan. Khual ka tlawng ka rak tlung ṭhan i Bawipa ka zaangfah tuah, ka naupa hong ka thlen piak tuah ti. Ni sarih ka ul ṭhan kha ni tampi cang cu mu. Germany ka phan ṭhan a hnu pi ah cu ahcun na naupa hi zu he kuak he a pahnih bak i a thlaknak hi thlali a si cang i a ding ṭhan ko lai ti kan phan tuk caah kan in chim ngam lo ti si. Aw Bawipa, na sin i ka temtuarnak hi na ka theihpiak ka lawm tuk ee ka ti. Ho nih dah a cawnpiak ka ti. A cawnpiaktu pa kha Kalaymyo nih a ummi si. Mi inn i hum kurse in tuan ah khan a vai pum ve le cun a vai thleng. A saza pa ka au ṭhan i ting sri te ka kuat i a sia pa kha hum kurse ka auter. Kum hnih rong a kal hnu ah khan zu a tlu ṭhan ka nau nu he ni sik caah thinhang le zu ding ṭhan. Kei nih ka timi cu aw si ngai tak Satan nih an dih cu te. Zu in pei Satan nih na nunnak vialte hrawh an duh cu. Ka ti a saza pa ka chawnh ṭhan i rak zuan hnawh ka ti ṭhan thlantlang rak kal hnawh ni thum rawl ulpi. Ni thum rawl ulpi tikah Bawipa nih langhnak a ka pekmi cu a pot chungah hin a engmi pipi khitia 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 pathum khi Bawipa nih a chuah lio bak a ka hmuhter. Tikah Bawipa nih a kan zaangfah atu tiang ai thleng. I a pum thiang thlarau biakinn simi zong kha ka cawnpiak lengmang i tu duhsah tein a pemh cuahmah. Le cucaah khin nan innchungkhar khar ah nanmah lakah ai thleng kho lomi an um tik zongah khan rawl ul camnak tampi in rak campiak hna law a camtu kha nan zia rak i remh law a nun a thiangmi hna thlam cu Bawipa nih thei duh tuk cu aw. Na nun a thianhlim lo tuk ahcun voi tampi na cam zong ai thleng har tuk lai. Na nun a thian i na pum thiang thlarau biakinn ṭha tein na dawt i ahcun na thlacammi Bawipa an leh lengmang cang lai cu. Mah hi cu kan nih pawl nih kan theih taktak. Atu ah kei hi mu an ka dawt i barbecue te hna an ka tuahpi maw asiloah ka thei ko na nain kai pal i sa a thau tuk pi te hna tam tuk kei sual maw khi bantuk ka pawchung ah tampi um ti ka theih tikah khin kai nuam ti lo. Ka pum thiang thlarau biak an si caah cun atu ah vancung pennak nun kan pemh rawl ei rawl thiang ei kan cawng peng tikah cun juice te hna zong hi tam tuk ding ka duh lo. A din cu ka din ve ko nan tam tuk ding ka duh lo. Monster timi te hna khi A caan te ah minung hi energy kan herh caah khin a caan te ka din ve nain din lengmang zong duh fawn lo. Vawlei cungah khin a herh lomi tam tuk na ei na din lengmang ruangah zawtnak na chung khat dih cu. Na kut dong tiang an phan dih cu, na samfang tiang an phan dih cu. Cu ruangah ka paw chungah hin rawl thiang lo an tampi ti ka theih tikah atu ni zan ah khan pastor pa le a lo nih khat ka don tikah khan blessing pa nih ka don tikah khan Walmart kan kal tikah khan ka lakmi te kha an thei lai lo dur khatia te kha mu mah ka kha ngakchia ngakchia baby ta ka sinan pawthetnak si mah kha Eli te kan din i ti kha dur chan hrawng kan din tikah kan paw rian a tuan i a thaizing zingka kan chung vialte a then dih mah kha chung thennak ka hman Ruangah ka chungah khan sa a tlor nal deuhmi a um ti ka theih tikah ka thenh lengmang ka thenh lengmang. Ruangah dam hau cu aw. Cu tluk cun Pathian umnak biakinn hi dawt a hau. A si khawh ahcun mitku te hna vui pah hau cu. Kum 40 cung na si le bang ahcun na mitku vui lo ahcun na thinlung a bu aa cang lai. Na thin a tawi lai. Khua thuk pin na ruat kho lai lo. Cucaah cun kanmah khua i ummi Monica pa kan timi nih hin zan rian pawl zan rian ṭuan pawl cu hawi kan tluk lo. Kan thinlung a bu ha kan hrut deuh ko ti. Amah cu CNF ah saupi rak ummi. E e kai lawm tuk. E thank you thank you si mu. Bawipa nih thluachuah pe seh. Hawi dang he tiah pum damnak i ciama i an leisa lio den nih khaini hna i tuh sawsawh kuak hna zuk sawsawh biakna din sawh ṭhathnemnak zeihmanh a nei lomi nan tuah lengmang mi upa pi nih khaini hmawmi nan um maw ai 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 Life insurance na tuah tikah khan khaini na hmawm maw an ti kuak na zu maw ti zu na ti ahcun hawi dang a ngandam mi 70 thlakhat kan siak in 130 na si la. Zeiruangah tuan deuh ah thi la tin thei ruang su. Vok le uico hi khaini tu hmanh an duh lo ni sela. Kan nu le hna khai nih hmawm mi hmang mi nan um maw? Nan fale kha hmawm dih hna seh si hna hlah u ruangah mah vial nih tuah fale nih tuah hna hlah seh ti tu cu mihrut kan si cu. Khai nih addiction a neimi si. Na na hmawm lamang tikah a chung a lut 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 ti. Na pek hna lo cu a hlam peng la an cawl peng cu. Kuak zu zong hi na zuk lengmang tikah na thihri chung an lut an lut cang i mu misuai mi si ve tikah khan kuak na tuh ṭhan hlan lo cu an cawlcang peng la na thisa kha zu na toih hlan lo kha Satan nih khat khan an tuah an thah beh ti la cu. Cu ruangah cun kuak zumi nu le pa kan um maw? Khaini hnum hmangmi nu le pa kan um maw? Zudin hmangmi kan um maw? Chiatserhnak lawng te si dih. Na pum thiang thlarau biakinn hi na chungah thiang thlarau um si lo maw? Zu na toih, khaini na toih, kuak na toih, na ningzak lo maw? A cu ahcun maw dam ning ti na duh zoh hmanh. Na upat deuh tikah tu cun na no rih i na, na pum na thisa nih tei rih. Na upat deuh tikah cun kuak nih a chuahpimi zawtnak vialte na chung khat dih te lai. Khaini nih a chuahpimi zawtnak na chung khat te lai. Zu nih chuahpimi zawtnak na chungah lut te lai i hawi dang kan ngandam lio ah hin tar lei ah ngor bu in na tar lei ah khin ngor bu zawt bu in a thimi na si te lai. Hrut taktak in kan pum thiang thlarau biang simi hi tuak man na chungah Pathian biakinn si mu zu na van tikah Bawipa van ding ve tinak si cu khai na hmawm tikah Bawipa van hmawm ve tinak si cu ziak khua kan ruah lo Pathian nih an pekmi dollar kha khaw zua le thil le na din cu tuak man hruh taktak hruh Pathian nih an mi damnak ṭhawnnak kha khaw khaini ah na thlen le tangka kha khaini na thlen le na hmawk ngam caw. Minung hi kan fim lo tuk kan fim lo tuk. Ṭhathnemnak a neih ahcun tua zong ah poi lo. Kan ningzak lo maw? Hi kan fale tete hi ṭhang ve hna selaw nu nan nu le pi nupi le khaini hmawm hmang mi kha hmawm ve hna seh tu hin nan duh la maw? Biar biar din a hmang mi kha nan fale tlangval ve lai van hmawm hna seh nan duh la maw? Nan duh ṭung lai lo. Nan duh lo cu atu ngol lu ca. Nu le pa Bible carel hmang lomi thlacam hmang lomi nan fale zong kha hmang ve la seh. Mah vial nih pakhat ban tua tim lo. Na fanu thla cam ah nai lawm tuk. Na fapa thla cam ah nai lawm tuk. Zian ma vial cam lo. Ti si Family kong kan cawn tikah atu nan tlawm tuk ruang family kong ka chim duh lo. Family kong hi kan tap dih. Family innchungkhur kar na dam lo cun Khrihfabu zong na dam hlei lai lo. Innchungkhur kar i ngaihthiam nun a neimi, dawtnak nun a neimi, thlacam nun a neimi, nun thianghlim mi cu biakinn kan phak tikah kan hnu kan hmai Pathian sunparnak an tlai an lang. Innchungkhur kar i fale chim ngai lomi biakinn an ngai hlei lo. Innchungkhur khar i nun kan cawnmi dakaw inn leng ah a liam le Khrihfabu a liam le miphun chung a liam mi si cu. Bawipa nih innchungkhur khar zohkhenh ding an pek hna nu le pa kha. Bawipa duh ning zohkhenh lo kan duh paoh kan zohkhenh so kha kan cawn ti la. A dingmi thil tuah hi cawng u, dinnak kha tuah i zuam u. I zuam u, i zuam u. Thiang tein i kholh u. Nan tuah lengmang mi ka hmuhmi hi ngol u. Bible carel huam lo i telephone zoh. Satan nih hin telephone le Facebook le computer in hmunhma lak dih cang i kan fale an mit zong khoi dih tim hna. Nu le pa zong in nan mitthli luang thluahmah cu zei ruangah tuak hmanh nan upat deuh tikah cun khua nan hmu te la lo. A muimi lak i telephone na zohmi a ceumi khi na mit chung bak ah lut cu mah khi na thei lo cu. Hi ka mei hi ṭha te ceu nawn in na tuah i ti na zohmi khi cu na mit a dam ko lai. Asinain a muimi lakah khi na zohmi khi cu na mit chung bak a lut cu khi. Telephone kum khat van zoh hmanh nai thliah bak la na mitthli tla thluahmah ko lai. Kan fale nih le game zoh ah khan an tuah an an thluak vialte an bunh dih an mit vialte an bunh dih. Satan nih a hriamnam ṭha bikmi cu computer le telephone. A kan tlaih upa pi zong Bible carel huam bak lo i Facebook lawng lawng Facebook lawng minute pahra na zoh ahcun na duhnak tlinter sa. A herh lomi khi na va thai lengmang na va thai lengmang le. Pathian nih vawleicung thil vialte hi minung ca ṭha na ser ko nain a mangtu nih pingpalo in kan hman dih cu. Rawl zong hi American ram ah hin tam tuk nei lo tuan te na thi la. Zanlei hnu rawl tam tuk ei hi papuarnak a thaizing ah rit peng bungpi umnak cuamnak cu. Zanlei rawl lo te i hi a thaizing ah caku bantuk in kan zaang cu. Cu ruangah zei ka ti tawn? Ni sarih cung te hna rawl na ul ahcun na pawpi a fa te lai. Ti tampi khan ni khat ah turuk dur sin in lai ca khan na zunpi a chuak lai, chuak lai, a cheu cu nan luak ah chuak lai, nan mit ah chuak lai, na mitthli a chuak. Nan but a fa te lai, nan paw ai tong dengmang lai ca khan an ṭu zawtnak vialte kha an ṭum an ṭum an ṭum pawpi ai fon dih. Pawpi ah khan an um tikah khan ti na dinmi nih khan na zunpi a chuahter, na zunte a chuahter i hi chialma i health ca hin a ṭha taktak mi si. Nithum rawlulnak nih zawtnak tam tuk a damter. Nisri rawlulnak nih zawtnak tam tuk a damter. Amah belte ka ul lai na ti si ahcun ul a thiammi na kan hal bak lo ahcun damnak thluachuah munak kan timi kha zawtnak zennak ai cang lai. A cheu cu ei lo ah khan cun an awng nan a ei an sung lengmang. Nanmah Khrihfabu hna hi ramtang ah hin ni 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 zarh khat te hna caw selaw ni thum bak rawl in ulpi hna ning law rawl ul ci ai khu kar i phit bantuk si ti kha a min kho lomi cawnpiak khawh lomi a lung a hak tukmi pawl kha ni sarih hna ni hra hna rawl rawl lo kan um ahcun ti zeitluk ai phor lomi zong kan tham ti lo le kan uai zuam ko cu kan i phorhlaw kho ti lo, kan tha dih le kan chunglei thiang thlarau rian ṭuan hram van thok cu atu cu zei hua si lo keimah nai ti nak lian ngan tuk. Rawl kong hi tutan ahcun kan cawnpiak met men hna lai lo, a cawn ding tam tuk caah la si lo le thaizing na hi mu thaizing hi Saturday si ca family kong a dik an focus tuah ning lo ka duh. Khamnak ti hin cun hell i tlak lo ti hin cun mi tampi nan luat ko dawh. Asinain mui lakah a tlongmi bantukin nun kan thiam lo tuk Laimi cu. Laimi lawng si lo, miphun dang zong si viar ko. Rawlul thlacam cu Mirang pawl nih zei an ti? Pathian tel lo bak in nilin ul cu. Zeruangah nih cu ciamai in leisa cu. Caan ṭialmi ka relmi ahcun kan pawpi hi a busy peng i 24 hour busy peng tikah hin mili rawl an lo tikah ti tampi an din tikah an din an an ul lai khan zei si chungthliat si te na ka din ta hau cu mu atu ka chimmi Blessing pa le vei pa ṭa pa kan kal lio ka cawkmi kha chungthliat si si fam cu nan Kawlram chungthliat si bantuk si lo a ṭha tuk ni cu minung pum a ṭhi lo maka te na kan din i vanlawng chungah a thu tukmi ummi khi an lak i vawlei an thlak i a rim lomi bantuk Thil a rit tukmi kha a rit tuk ai ti an lak i an thlakmi bantuk khin kan pum chung i a thu thengmi le zawtnak ṭhalo vialte thetnak ca dingah an ti rawl an ul. Kan pawpi kha nili hrawng rawl an ul tikah khan a pawngkam hrawng i a cawlcang kho ti lomi kha an hong cawl ve pawpi ai din ti si Pum damnak ca dingah a ṭha tuk. Ṭha tuk. Cun pumdamnak ca dingah thlarau ca thin thintawi thirfah thikai an dam tuk cu. Rawl ultu cu vancung rawl ul si ca vancung rawl ei si ca har bak ve mu nain a thluachuah lian bak ve. Siapa siapa na muk hnawi hna nih cun ni hlei sri hrawng ul ahcun cancer zawtnak zong an dam ko lai ti ko. Kanmah khuapa ai ve pa he ah a min ka philh cu kei hi khua le hi kum lo tuk le Hakha mi si lo mu a mit a pahnih in caw a mit pahnih khua hmu lo tikah oh ka thi ding si ko le mit chan chung vialte mit cawt cu ka ti le ni 40 bak rawl ka ul la ti le rawl a ul ciammam ni 24 a phak bak ah a mit khua hmu ko cu tuk Le rawl ulh cu mitcaw mitcawmi damnak a si timi cauk a chuah beh. Le kanmah khua ai ve si cu makha. Cu tluk cun rawl ulh hi ṭha. Kha rawl ulh damnak kong cu van kal tak tak ko si law. Dinnak le zaangfahnak zulh aa zuammi nih cun nunnak le upatnak a hmuh lai tiah a ti. Phungthluk bia ngan 21 a mi 21 ah na piangthar khamnak na co cang na dingfel lo tuk. I zuam ti. Na thinlung put ai ning cang lo, na tuahsernak ai ning cang lo, na khuamuh ning ai ning cang lo, Bawipa lung a fahter caah Pathian nih a duhmi dinnak tuah kha i zuam. Na tha chuah, na thinlung chuah, Thiang Thlarau bawmh hal ti cu. Cuti na tuah cun minung hmai le Pathian hmai ah upatnak na hmuh lai. Nunnak, thlarau nunnak thiang na hmuh lai. Miding mi nih cun Bawipa kha an auh i Bawipa nih an bia ngaihpiak hna. An harnak chung na chuah hna ti. Pianthar tiang lawng si loin Salm 34 relnak 17 ah na pianthar tikah dingfel tiang in nun thianghlim tiang na nun na pum thiang thlarau biak simi thianghlim tein chia tiang in Bawipa kawl law Bawipa ka pa na ti tikah rianrang tein an zuan hnawh lai. Saza mang hi nan thei ko lai. Laipa cun khamhnak thawngṭha chim ahcun a mak bak. Asinain kuak a zu tuk khai ni bawm peng. Vancung kainak dingah a ka dawn lo ti le ai palh khawh ning cu atu a no te ko rih nain a ngor a zawt ning a fak tuk cu. Khrihfabu a dirh Bible siangkai a lam a tluang bal lo. Zeiruangah a pum thiang thlarau biak si zei a rel lo cu. Nai Ro Hming Lian a thimi kha Canada crusade ka tuah tikah Reverend Jehu nih zeiti Sia Chum Ro Hming Lian kan sawm i kuak biatak te kai zu kai zuk i thawngṭha ka chim ahcun chim ding a tam tuk a ti ti. Ka thin a ka hanh le ni ni khat ah kan i tong te lai ti bak. Jonah bantukin Bawipa nih hman sawmi mi ṭhalo ti cang cu. Amah ruangah khin Mizo vialte khi an ka he sen cuk in an um dih. Kan piangthar an ti an zia chit khawh ning Mizo pawl khi maw cheu cu. Kua an zuk chih rih. Biakinn chungah hin lu ding ah hin an hmur an ho an kuak an hlon an hong lut cu. Biakinn hi Pathian umnak si lo ka mi Pathian umnak si ka cu a bu in Pathian kan thangṭhatnak pei si ko cu. Cu ruangah Romi lengka thi hlan ah khan a zawt a ngor khawh ning kan hmu ko lo maw? Kuak nih a chuahpimi zawtnak nih a chung vialte zawtnak khahter dih zawtnak thi ko cu. A no tuk rih cu the. Kuak su loin atu kan cawnpiakmi pawl hi pemh ve selaw an pum thiang thlarau bia kan si pemh ve hna selaw tithiang tampi din mu. Atu kan chimmi pemh ve hna selaw mi piangthar, mi chansau, mi ngandam nan si lai. An no ti ko rih cu siamang hi zong. Hihi an min ka chim tikah ai ngaih nuam lo nain sual phawt awk an ṭhat ve lo nak cu an rak pemh ti lo. Atu cu fimnak ram ah kan phan. Thlarau in kan fim, kan umnak American si caah kan khuamuh ning kau, kan lungput ning a fim tikah Bible thukpi in kan put khawh ciammam cu. Cucaah u le nau hna, Pathian dawtmi fale hna, kaan dawt tuk hna caah khaini a hmawmi nan ningzak lo ma? Kuak zumi nan ningzak lo ma? Zin mangmi nan ningzak lo ma? Kanmah nih kan tumi te hi kan zunmi tumi si lo, na fale khai ralring. Bia ṭhalo chim mangmi lungput ṭhalo tukmi pawl kha na fale cung a luang lai na luat lai lo. American ah hin pakhat pa bawlung chuih thiam pa a nupi hin ṭhen a fate hi kum li sin American phakpi mirang bantuk si. Home crusade an kau midang zong rak ve hna. Mirang sual in sual ciammam ko dizu ai voi hnih ai mi cang bank card zong a nei lo a nupi nih a cawm sawh i ṭhen a duh cang. Fa pakhat ten ngei. An pa cu pa i cu pa i a pa cu a um ve tikah ka cawnpiak hna tikah khan an pa bik cu bia ka hal tikah kha nang hi teh zei bantuk na tlanval lio na si ka ti le Hakha hin bawlung chuih ka thiam ruangah palek nih lahkhah an ka pek i palek lei khin zei bantuk dah si bawlung ka chuih peng ti taine pini te kal rua ti hna kal rua zu hi ka ding zungzal le American ka phak zong ka ding zungzal le ka fa van sual bak hin ka lau i kai ngol ti cu aw si ko lai na fa cu na celh lo tiang sual te ko lai zei ruangah na tuhmi cu zu si ca zu keu hau ko na luat lai lo ti khaini hmawm lengmang na fale zong hmawm viar te ko hna seh kei cu ka ti bak hna mah vial nih tuah i fale thianghlim te um na seh ti duh cu fim lo taktak khuamu ning bit tuk na pum thiang thlarau biakinn hi zeiruang dah rawl ṭhalo na toi zeiruang dah ti ṭhalo na pek zeiruang dah cite tam tuk na pek zeiruang dah mu vok thau te hna zong hi ei ding si ko nain zarkhat ah voi hnih voi thum ei halo cu zarkhat ah voi khat te ne cu za ko cu cawhang a thau mi te hna khi pum ca ṭihnung taktak vohang rang ṭihnung deuh nun kan cawng hna lai Vawlei le a chung ummi thil vialte a sertu Pathian hi minung sermi biakinn chungah um lo ti. Lamkaltu a ngan 17 a hme 24 ah. Hi van le vawlei ser minung vialte sertu Pathian hi minung ser chommi biakinn chungah um lo. Pa chan kan timi ahcun Pathian hi Genesis in Malakhi tiang ah khin pa biakam hlun kan ti tikah khika khin Pathian nih vanmi hmang vawlei ah rian ṭuan, aw in a ṭuan, zeitilai ceu in a chawnh hna, mimthla in chawnh hna, a phunphun in a chawnh hna. Vanmi hmang vawlei rian ṭuan cu pa chan kan ti. Fapa Jesuh chan ahcun Jesuh ku time bak in Matthai in rian a ṭuan. Kum thum chung rian a ṭuan. Kum 30 le kum li, kum kum 30 le kum sawm kum 30 le kum thum chung rian a um an vawlei cung a tlon len tikah hin kum thum te lawng a pa rian ṭuanmi a ṭuan manh tikah amah Jesuh bak in vawlei rian a ṭuan. Jesuh nih kan kaltak tuan hna nan ca ṭha. Ka kal tuan lo ahcun bawmtu Thlarau Thianghlim hi nan sinah a phan kho lai lo ti. Amah kha thla ni a thawh hnu ah ni 40 chung vawlei cungah a thlarau in a tlong leng i lamkaltu hna sinah ai lang lengmang rian a ṭuan a chawnh biak lengmang hna i ni 40 a tlin bak ah vancung ah kai. Lamkaltu hna nih a kai lio te kha vancung an zoh an ṭap. Cu ahcun vancungmi an ṭum i zeiruang dah nan ngaihchiat? A rauh hlan ah a kai lio nan hmuh bantukin a rauh hlan ah hung ṭum ṭhan lai ti. Lamkaltu a ngan pahnih ah lamkaltu a ngan pakhat ah khan vancung ah kai i lamkaltu pahnih ah khan cun vancung ah kai ni hra ro bak ah Pentecost ni ah minung 124 lak khan Thiang Thlarau bakin vawlei rak ṭum ṭhan. Cucaah Fapa chan, Pa chan, Thiang Thlarau chan kan ti cu Thiang Thlarau chan. Amah belte an rian ṭuan ning ai khat dih. Mizaw an dam khawh ning ai khat dih. Cu ruangah Baptist vialte nih zei kan ti? Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipil kan ing. UPC paoh nih Oneness pawl nih Jesuh ah zeizong vialte a tling an ti Jesuh min tipil an in ve. Le pianthar cio cio cun vancung cu kan kai dih ko lai nain one na si zongah Trinity na si zongah na pianthar lo na kai hlei lai lo tinak si. Ke kan hei buai sual ko cu mak cu ka chim duhmi si lo. Hi vawlei cung i biakinn nan timi ah hin cun Pathian thangṭhatnak hmun lawng a si. Ka umnak hmun a si lo. Ka umnak cu nan chung ah hin a si ee. Lungput a thianghlim lo tukmi cungah thil ṭhalo tuk a tuah pengmi cungah hin na chungah Jesuh zong te um kho lai lo. Kha Jesuh nih hi biakinn hi ṭhen u law nithum chungah ka sak ṭhan ko lai ti a leh hna. Nithum chungah na sak ṭhan ko hnga na sak ṭhan ko hnga ti. Hi biakinn saknak ah hin kum 40 le kum ruk pei an rak roh tiah a ti. Johan a ngan pahnih relnak 19. Jesuh kha bia an hal tikah hi nan biakinn pi hi phundang in sermon ka chim si ahcun nan pi nan pupa hna nih kum 40 le kum ruk chung lung ṭha ṭha le thil ṭha ṭha in thing zeitalai mirang vawlei le thir ṭha ṭha in kum 40 le kum ruk chung an sakmi nithum chungah ka ṭhe lai ka sak ṭhan bak lai ti tikah hin an thin a hang kho taktak. Sihmanhsehlaw 21nak ah khan Jesuh nih a chim duhmi cu zeidah a si? Amah a pum kha a timi si. Cu hlan ah na pum dawt na thiam lo ahcun a ṭhami thawngṭha kan theih tikah hin i lak i i nunpi dingah kan chimmi si. Ca dawtmi u le nau hna, rawl ṭha ei zong kan cawng cang lai, tithiang ding zong kan cawng cang lai, kan nu le zong nih dawr nan kal tikah sathin sachung ril te hna i ei lengmang ding si lo. Ko zawtnak neihnak si. Mirang nih ei duh lo. Asinain kei zong kei ve ko a caan tete lawng kan ei lai cu. Vitamin keimah cu rawl lengmang mi ka si ca khin kai lak lo ri vitamin kei ri lo sanan atu kum 50 ka tlin cang ca kum 50 pin lei na herh vitamin zong kei te ko lai. Vitamin zong kan pa le ei u. Rawl tampi ei nakin zan lei sangah atu i khual ka tlawn tuk ca khin zei lai kei zong ka follow ka zul kho lo. Thingthei rialnak khi um cu mu mah ka khin vegetable pawl kha thingthei pawl kha America ram ah a tam tuk caah phun li phun nga in na mix lai na cawh lai i seh na rial lai i mah hrai khat na din mi khi voksa e cawsa e bu e khimpung i na ei mi nak khin a let tam tuk in a ṭha mi si mah khi. Kei zong kha mah ka chung in ka tuah piak lamang kei lamang khul ka tlawn tuk tikah ka follow kho lo. Cun nikhat ah khuailiti phaileng khat te khi na din peng lai ti cu. Dr. Hre Kio nupi nih kan pa Hre Kio nupi nih chimmi kha nan thei maw? Hre Kio atu kum 80 a tlin cang i tluk i a ṭhawn pengmi a ngandammi hi nikhat ah khuailiti hrai khat peng eh haileng khat peng a din ti cu. Reverend Van Thawng Lian khi atu CBC USA i mission director khi ai dawmi ai kommi kan si. Amah khi zei ti nikhat ah hin haileng khat te hi khuailiti ka din peng ti. Raw khi a ṭhami te kan din hna lai mu. Cu ruangah kei kha atu hin coffee ka din tikah zeitik hmanh ah lakphak ti ka din zongah quality coffee ka din zongah quality te kha hrai khat haileng khat te ka paih peng cu ka din tlawmpal ah ti ka din chih tikhin ka tuah. Ruangah dam hau. Kannih Samaria mi nih kannih Samaria mi a kan hringsortu hna nih hi tlang ah hin Pathian cu an rak biak. Sihmanhsehlaw nannih Judah mi nih Pathian cu Jerusalem khua ah an biak awk a si an ti, tiah a ti. Minu nih a ti. Jesuh nih cun a thawh i, Minu ka chimmi hi zum. Mi nih Pa cu hi tlang ah siseh, Jerusalem ah siseh, an biak lo caan kha a phan lai. Nannih Samaria mi nih cun nan biakinn kha nan hngal taktak lo. Kannih Judah mi nih cun kan biakinn cu kan hngalh, zeicahtiah khamhnak cu Judah mi sinin a rami si ti. Hlawhhlang nu chu nih minung tin kar te ah tithan a rami hawi tam lio a chuak ngam lomi nu kha Jesuh sinah Jesuh nih ton tikah bia an i ruah. Va panga na nei ti tikah a lau tuk cang. Atu na va zong hi na va taktak si lo ti. Zeidah ka chim duh? Kan Bawipa Jesuh nih hin kan lungput, kan thluak, kan zia zong a theih dih. Cu ruang to Pathian si fam cu. Ka zer tiang lai, lungput ṭhalo ka nei lai ti len hlah. Nangmah sinah kir ti lai na lut bal lo cu. A khuaruahhar tuk minu kha. Cu i tin van halnak kong le minu nih bia chimmi kong le Jesuh nih lehmi kong ka si. Chim duhmi cu Pathian hi biakinn chungah zarhpini ah kan i pumkhawm ding hi a biapi tuk ko nain motor chung zongah Bawipa biak khawh sinak le rianṭuan pa zong in Bawipa biak khawh sinak le ihnak khan te zong khubili thlacam khawh sinak kha a chim duhmi si. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si. An biak biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantuk in a biami hna hi Pa nih a duhmi a si tiah a ti. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si ee. Kan chung ummi thlarau in Pathian kan biak awk si ee. Thluak cawnnak, cawn lonak, hruhnak, fimnak si lo. Tuahsernak si lo. Ruahnak ngah lo. Na chung ummi thlarau kan na biak lai ee. Cu ca ca phan lio ti. Cu ruangah kaw motor mong bu zong in Bawipa hi chawt peng si cu. I bu zong Bawipa chawt peng si cu. Atu hotel ah ka um le zan ki ah khin mei ka mi nu ah kai gil lan lo khi ka fanu ca thla ka hei cam, ka fapa ca thla ka hei cam. Bawipa nangmah kan it ti cang lai, ka thluak chung a rian tuan tuah, ka thisen chung a rian tuan tuah, ka nupi kha nangmah nih VIP tuah, a thluak chung a rian va tuan tuah, a thlarau chung a rian va tuan tuah. He ka chim lengmang kha kai hil ve ko cu. Bawipa he kan i chawt peng, kan i chawt peng. Korin kuat khatnak a ngan paruk a hme le kua. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? A ti cang. Pathian ka zum ka piangthar timi vialte hna nan pum hi Pathian biakinn si nan hngal lo maw? Ti si. Na pum chungah hin nangmah ta pakhat man um lo, na samfang zong Bawipa ta, na body na thlarau zong Bawipa ta, na ta pakhat man um lo. Na nunnak hin nangmah ta siselaw, na zawt zong ai nai damter hnga. Kum kum 50 na thih dingmi na kum 60 nai dunter hnga cu na nangmah hi na ta pakhat man um lo Pathian ta si na duh pawn tuah hlah ca. Kan fim lo tuk ruangah si cu. Bible kan pem lo tuk ruangah si cu. Na samfang a tlami hna hi nai bunh ṭhan hnga, a raumi hna nai nahter hnga cu nangmah ta si lo Pathian ta si. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si, cu Thlarau cu nan chungah a um i ti. Pathian Thlarau ka chungah um ve na ti ko ahcun ziah kuak na toih, ziah zu na toih, ziah khaini na toih, ziah lungput ṭhalo na neihter, rawl ṭhalo na pek lengmang. Keimah hi tluk santlai lo pa hmanh zeidah na duh nan ka ti si ahcun nan chung ummi Thiang Thlarau ziah maw rawl thiang te nan pek ve lo, thinlung thiang te nan nei ve lo, ti ṭha te nan din ve lo, nan nan dawt lo. Philippi ngan Philippi ngan pali men so thum ah zeidah kan hmuh? Thiang Thlarau ei chiatter hlah u ti. Pathian Thlarau hi zei voi zeizat remruam tla ngei na chiatter, bia ṭhalo na chim. Na nupi ngei na chiatter, Bawipa ngaihchia, na va ngei na chiatter, Bawipa ngaihchia, lungput ṭha lo ṭhalo na tuah, Bawipa ngaihchia, voi zeizat dah ngei na chiatter, rem ṭhan, nawl ṭhan zong a thei lomi, a fim lomi ka tam tuk. Ka chim cang khate. Na nupi a ngaihchiatter tuk law nan i ṭhen lai lo nain nan i ṭhen lo nain innchungkhur kha ra mui dih. Na va a ngaihchiatter tuk law nan i ṭhen lo nain i ṭi zong a nuam lo, ei ṭi zong a nuam lo, i bu zong nuam nai sai lo. Zeitik ah dah nuam ṭhan? Kan pa, kan nu, ka dawt, ka tuah sualmi si ee, ka ngaithiam tiah tuahsernak kan muisam i kan langh i tuah lo te kan um tikah innchungkhur khar dawtnak a ṭhang, kan i daw, a nuam ṭhan si lo maw? Pathian i voi zeizat remruam thla ngei na chiatter hnga? Na tuak bal lomi cu. Bawipa hi kong hi kan cawn ṭhan te lai. Bawipa hi na duh paoh in na nun hnawh. Sualnak na tuah lungput ṭhalo na tuah hi hin ka thlacammi paoh Bawipa nih ka let seh ti na duh ve a let bal lo cu. A phung si lo. Kan fale a sualmi pakhat nih hin zu a din bu le a rak hol bu hin chim a ngei lo bu hin khaini bawm bu in ka pa khi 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 ka tuah piak tangka ka pe ti sala piak ka duh la lo. Asinain ka fapa felmi nih cun a ka hal lo rimrim an a ca hrang ṭha hi tuah piak ka duh zungzal. Mi piangthar mi ṭha le ṭhalo kan um cu. Nan Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si e, tiah a ti. Zumhnak thawngin khamhnak a co cangmi vialte hna, Pathian fale vialte hna, na nunnak hi nangmah ta si lo, Bawipa ta, na nupi zong Bawipa ta, nangmah zong Bawipa ta, na fale zong Bawipa ta. Na ta si lomi Pathian ta simi cu a neitu duhning tein zohkhenh a hau. Na va na zohkhenh ning Bawipa lung a tling hnga maw? Na nupi na zohkhenh ning Bawipa lung a tling hnga maw? Na lungput Bawipa lung a tling hnga maw? Khrihfabu na zohkhenh ning Bawipa lung a tling hnga maw? Bawipa ta si a neitu um. Sehzung pakhat ah rian na ṭuan tikah nang na rian zeidah a si? Sehzung a neitu pa lungton. A lung na ton lo cice dah cun na khawl au lelek pasarih phak ding timi pariat bantuk phan phun phai um lengmang hmanh. Na bawipa na hmu ding zong he nai nuam lai lo, rian ṭuan zong nai nuam lai lo. Caan a rau deuh lai i lay off phuah ding um si le hawi hlan phuah mi na sala. Nan i hmu tik zong ah nuam lai lo. Rian ṭuan zong ah nuam lai lo. Asinain board te lung a tong tukmi pawl cu board te nih mithmai ṭha kan pek, kan i tong, kan i hmu tikah Lahkhah zong an kaih dirhmun nian dirhmun sang ah mipi lakah dawt deuhmi kan hong si. A hnu ah team leader te hna maw supervisor te hna phak khawh si. Asinain rianṭuannak i chim ngai lomi pawl cu nai nomh lo na thinlung a zawt bia bawt te mithmai hmuh zong na ṭih cang la. Le um le hoi tuan deuh ah phuan na si la ka ti kha. Aman in cawkmi nan si, cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u ti cu. Zeitindah kan cawk vailamtah cungah Jesuh nih a thisen in a kan cawk cangmi a si. Atu ah hin ka telephone ka zoh lai i McDonald Donald ma si maw Pizza Hut ma si Pizza Hut ma si ka theih lai. Ka order lai minung cu ca ka her ka ti lai i credit card in a bill ka pek lai. Delivery an kan pu lai kei nih inn ka ram ah ka lak lai i da team money ka pek hna lai i kha inn chungah ka van luhpi lai i kan ka hun cang lai. Ei ne u ka ti tikah nanmah nih man pek hau maw? Hau lo. Keimah cawk ciami lawng te si. Nannih cu kai lawm tuk ti ei lawng a tang cu. Jesuh nih vailamtah cung na tuahsernak tel loin a thisen in an cawk cangmi na si, na nunnak Bawipa ta si. Dawr i angki na cawk tikah ho ta? Nangmah ta, dawr neitu ta si lo. Jesuh nih vailamtah cungah thisen an cawk cang, an tlanh cang. Pathian ta a simi cun Bawipa duhning tein na nun hau cu. Na duh paoh na duh paoh nunnak nawl na nei lo. Na nupi le na fa zong duh paoh tuahnak nawl na nei lo. Zeiruangah Bawipa ta an si? Nangmah hrim Bawipa ta na si caah na duh nang paoh nung khawh si lo. Pianthar nu duh paoh nun si lo kan ni pawl zong ni thla duh paoh kan nung ve hnga lo maw? Atu cu Bawipa kan ṭih caah zei ṭhat lo nak hmanh kan tuah ngam lo. Aman in cawkmi nan si cucaah nan pum hi Pathian sunparnak caah hmang u ti caah khai ni hmawmnak ah ti lo, biaṭhalo chimnak ah ti lo, zudin pahnak ah ti lo. Fale dawt timi cu an ca zohchun awk tlak ti nun piak. Thlarang bantuk bi awk ṭha nun piak. Na biachim na holhrel na thlacam fale nih hmu peng ding in nun piak. An ca rawl ul piak. Zeiruangah Pathian ta an si, ṭha tein zohkhenh ding an si. Nanmah luatnak man cu a sungmi thi, dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thisen kha a si ee, tiah a ti. Biakam hlun bantukin sual thenhnak ca dingah cu cawtum thi, meheh thi kan hmang lo. Jesuh nih vailamtah cung a thisen a kan kholh cangmi kan si. Pathian nih cun amah ta kan sinak hmelchunhnak kha kan chungah a kan a khenh i kan ca i a kan chiahpiakmi a dihlak amah khan ca khan kan lung chungah a thiang thlarau kha a kan pek a ti. Korin kuat hnih a ngan pakhat a hme 22 ah Jesuh Khrih cu zumhnak thawngin na van a Jesuh Khrih vailamtah cungah in mi vialte kha na van zum tikah na chungah Thiang Thlarau tette pakhat um lai ti ni kan cawn cang. Mah kha chungkhum thlarau kan ti. Vancung kainak thlarau. Thlarau baptisma cunglei ṭhawnnak co timi cu ai dang. Tikah thlarau thlarau rianṭuannak kong hi kan cawm an te hnga maw ka thei lo. Cu thlarau cu vancung kainak ding cu a si. Amah khan ca ti. Nannih cu Pathian mithiang si awkah kawh nan si i Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin Pathian ta nan si ti. Korin kuat khat a ngan pakhat a hme pahnih ah. Nannih cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin Jesuh Khrih nan i pehtlaih cang caah nan zumhnak thawngin Pathian ta nan si cang ee, Khrih ta nan si cang ee, tiah ti. Nupi dawte kan in neihmi hna hi padang nih tong dingah kan siang hna lo. Jesuh nih vailamtah cungah thisen in an tlanh cangmi hi Satan pa nih duh paoh i kuak zu ti zuk i siu ti sik Satan pa nih ṭhain tuahter dingah an siang hna lo. Khua kan ruat lo, kan tuaktan lo ruangah duh paoh kan nung cu. Chansa na duh maw? Techin fapar tiang thluachuah mu na duh maw? Ngandam na duh maw? Atu tein na pum thiang thlarau biakinn i daw cikcek. Ti thiang din cawng, le ei zong cawng, vegetable zong ei zong cawng, raw ei zong i ralring. Zeiruangah? Hi na pum cu Pathian biakinn si caah ṭha tein zohkhenh na chan a sau lai. Kan pa Van Ram Uk nih kum za le kum 20 ka nung lai ti cu a nung taktak ko lai. Ziz ruangah rawi pe aran in tuk ve cu. Rawi ul peng cu te ven. Siavan amu khi ka saza cu. Bawipa nih a ka chawnh peng i Bawipa si ti ka thei lo. Siavan amu mang ka thei ciammam. Rawl hi ka ul tuk le a thi te lai. A thi ahcun hi belo sala Khrihfabu zong kan kan re thei tuk lai. A nupi zong zaangfak si a fale zong ngakchia tuk rih an rak ka timi khi a thi te lai ka ti pengmi si cu. Asinain Bawipa chawnhnak aw kha thlah kan siang ti lo. Kan der khawh ning kan lawng tang cang. Zoh law zoh law tuak law zarhkhat i ni thum bakin rawl ul lengmang i a kum ning i tuah cu tuak hmanh a kum khat ning hmanh ah ni thum ul lomi nan tam tuk hi. Hi thlarau le ṭhawng ngai ding ti ve duh hi a sullam ni lomi. Zoh hmanh ka ṭhu mi hna hi kan nusal ve ka pasal ve nan ti le ti. Mi ngaihthiam hmanh a nei lomi hi mi pasal lo rawl man i thum an ul kho lomi nusal lo pasal lo. Pathian tuak man pasal a simi nih cun nupi le fale ca zongah innchungkhar khar ca zongah rawl ul bak mi pa kan si lai cu. Nannih cu Pathian mithiang si awkah thianghlim te nung dingah atu ah hin thla na cam tikah thlarau thlarau ti hlah. Thiang thlarau na ti lai mu. Thur thlarau um thiang thlarau um cu. An rian tuan ni ngai lo tuk cucaah thiang thlarau na ti lai ka ti lo hna cu. Nannih cu Pathian mithiang si dingah duh paoh i a thurhnawm ei zuk hmawm lungput ṭhalo nei dingah a si lo. Thianghlim te um dingah tlanh khamh nan si, thisen in thiang tein ṭawl nan si cang ti. Jesuh Khrih in pehtlaihnak thawngin Pathian ta bak nan si cang ti. Na pasal na dawtmi hi aw sa na tlaih zong tlaih lo zongah ka pasal nih vawlei cungah ka duh bik seh ka daw bik seh pakhatnak bak ah ka chia seh ti nan duh ko lo nu pawl nih hin kan nu le nih hin nan duh cu nan pa le santlai lo te zong nih hin ka nupi nih hin ka upat seh ka daw seh vawlei cungah a pakhatnak bak ah ka chia seh ti na duh kha bantuk khan daw vailamtah cung i Jesuh nih an tlanh hna tikah hin pakhatnak bak ah ka chia hna seh tangka nak zong ka duh deuh hna seh motor nak zong ka duh deuh hna seh fimnak nak zong keimah ka duh deuh hna selaw pakhatnak ah ka chia hna selaw pakhatnak bak ah ka chia ve hna lai ti duh cu Bawipa nih hin atu atu cu Pathian nih daw ah a cheu le bang cu nan chiahnak zawn man nan thei lo Nai ah Chicago crusade ka tuah le Bawipa nih na hung crusade ka tuah hna le fak tuk an thlen hna le mu. Anmah nupa cu thlacam zong a hmang lo mi zu zong an pa zong a ding mi atu zong rawl ni thum an ka sawm ṭhan cu. Anmah ca lawng lai lei i Senthang khua i an khua ning pi ca tiang khin sernak nei cang. Chicago khin atu tan hin voiruk an ka sawm cang. Home crusade le zuding pawl khep hotel ah ka riahpi hna le rawl lo bak in ka tuahpi hna. Kei zong ka thi deng ve, thi deng ve. Lai le nupi le au a thei bak lomi nupi nei ko au thei lomi hna tuak hmanh vawlei cungah. Kha bantuk te hna kan um ve cu tu hi an lung fim ciammam le nupi au zong thei ṭhan cu. Kai lawmh tukmi cu Chicago, Dallas ah Pastor Reverend a simi a tar cangmi family nih crusade ka sawm. Pastor te chung nih hung crusade sawm timi cu ka thei bal lo. Kai lawm tuk. Chicago i an pastor pa te chung nih atu in ka sawm kal ṭhan lai. Zeiruangah Senthang Khrihfabu ah Pathian salpa hmangin tam tuk Bawipa nih rianṭuan min hmuh caah hi saza pa kan inn chung lu ahcun thluachuah kan co lai tin theih cu. Cucaah thurhnawm, lungput ṭhalo, pi ummi hna, zukhmawm lengmang a neimi pawl vialte, hmurka ṭhalo a tuahmi vialte kha nan pum thiang thlarau biakinn nan dawt lo ca si caah hmurka ṭhalo chim a hmangmi, hmurka ṭhalo chim a hmangmi nih nan co dingmi kha nan co lai i hmurka hmurul timi kha hmasa kan chim cang bantuk khan a zan khatnak kan chim bantuk khan Pathian nih a duh lo ti chim lo te ummi ai sum khomi kha Bawipa nan au i Bawipa nih an bawmhmi hna kha a hmur a thianghlimmi thluachuah co ding nan co lai. Ngaihthiam nun kong nizan ah tam tuk kan chim cang i mi ngaihthiam nun a nei lomi pawl kha ngaihthiam nun a nei lomi hna nih a chuahpimi thil ṭhalo nan co lai i ngaihthiam nun a neimi hna kha ngaihthiam nun a neimi hna thluachuah nan co ve lai. Atu Thiang Thlarau biakinn kong kan chim caah a pum dawt a thiammi, tirawl ṭha ei cawngmi, rawl a ulmi, a pum a daw cekcekmi cikcekmi hna kha nan thinlung a dam lai, nan thlarau a dam lai, nan pum nih damnak hmuh lai. Ti a ding lomi, rawl ṭha ei lomi, ilai te hna khimpung i rawlmi pawl kha zawtnak nan nei lai. Mi piangthar zawtnak nei. Thitum tikai lufa lungmih a donghnak ah cun na kal te na ti tampi na pek lo ca kal rawknak atu hi mu American ah hin a kal pahnih in thlen a haumi waiting list i ummi pawl an tam tuk. A thin thlenmi hi keimah nih ka theimi hna cu DC ah kanmah kan hawipa zong an thlen ve cu Pa Siang Siang Kung hi. Nai ah kan hawipa a kal kha khuabung kan hawipa min cu ka phil kum ko chung thlan campiak i a van i thlen bak ah ka ṭhawng ngai ka dam tuk a ti le covid lio cu si kaw a um kal par ah covid ai mi i a thi cu na kal hi ti na pek peng hau cu na thin ti na pek peng hau cu na kut dong te hna an car na hmur te hna an car ahcun ka chungah ti a tlawm tuk ti kha na thei hau cu na pum thiang thlarau biakinn na daw lo ti kha na thei hau cu zu na toi kuak na toi zu khaini na toi lengmang ko ahcun na tal lei ah na ngor te lai na ngor te lai na ruat la lo Kha Thessalon kuat khatnak a ngan pali hme pali. Nan dihlak in nan pum uk kha nan thiam awk a si. Nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk a si ti. Zeicah? Pathian umnak a si. Mah pum rumro hmanh a simi uk a thiam lomi mah pum rumro hmanh a thianter kho lomi mah pum rumro hmanh mi pum zong a si lomi a upat kho lomi cu zeitik hin hme kan um hnga? Pathian umnak a si caah biakinn a si cang caah nan thianter bak lai, nan upat lai mu, a uk nan thiam lai ee. Zeicah? Bawipa umnak si ti. Saza Rawluk nih chimmi cu khamhnak co hi a za tuk ah ka rak rel i a ti, a chim duhmi kha. Kuak hi ka rak zu le kuak zu buin saupi phung ka chim ti. Asinain kan pum i Thiang Thlarau biakinn a si timi Bible ca ka van rel tikah aze aze ka ti le kuak kai phiat colh ti. A cheu kan pale cu an pem lo caah an chan zong a tawi ve, an tar le an ngor bak. Pathian rian ṭuan pipi mu. Ruangah sikan an nei lo, law an zul lo. Minung nih law kan sermi man an sermi man kan zul kho lo Pathian law cu strict tuk. Nizan ah ka chim cang kha. Motor mong hna i palik um lo i a vingving i mong, palik um i huamsam te mong kha mi piangthar, mi fel lo, chim ngai lo. Mi piangthar mi dingfel cu palik um le um lo kha kan tuaktan lo. Tha tein mong peng si caah kum 20 motor kan mong kan driving license record a tha tuk cu. Speed limit khi tam tuk in na va bang le nin tlaih le a poi khawh ning poi hlah e tlai hlah si ca tlaih ding pei si cu. Hi tluk i a kan bawh le a kan or bu hmanh an ho a ving ving in kan mong cu. Kanmah ca ṭhatnak si a kan dawt ca si. Ka timi cu nan nih cu ka thei bak lo atu voi khatnak ka rak si le mu. Khuadang ah cun DUI timi ai mi min tam khawh ning voi khat ma voi thum ma voi hnih ma ah ka timi cu Laimi hrimhrim cu zuri pa motor cung kai cun palik a rannak au hau ka ti. Luat bak hna la se ka ti. Cucu ruang kan huat hna ma si? Hua hlah e. Anmah pakhat thi kan buai lo cu. Anmah ruang mi tam tuk thi ding hi to. Tia khawt ah hin an duh lo cemi cu. Nangmah pakhat thi cu pakhat lawng na si e. Nangmah ruang ah lam vialte a pi ti ding mi le business vialte a hrawh ding mi le mi tam tuk an thi ding mi kan duh lo ti si ko cu. Kan napa pakhat cu motor kha rang tuk in a mongh le ti khawt ah chuak le khawt lai point kha pahnih a hmuh le an zaangfah. A caan a ra lomi thlakhat ah khan rian dang tuk a mong hoi le an tlaih hoi le an a va kal nawl an ka ngaihthiam lu lai an chap. Zeiruangah? Cia ṭha tein na mong lo, voikhat kan ngaihthiam atu voi hnihnak. I pa a sual law mi tam tuk pen thi lai cu na thei maw ti a thah dengmang cu. Laimi a cheu ka cu an ban ah hin nazi bantuk an khi hna. A cheu an keng khi hna. Zudawr an kal zong ah palik nih an theih. America an palik an ṭhat ning ca. Misual mi chim ngai lo ko caan an ṭha kho tuk. Hi ka American zong ai rem kho lo mi hi cu ve a thi lawng tang cang. Mah kha hna kha zuding mi pawl vialte kha misual zoh in an zoh hna i camping crusade tuah an hong duh ti lo. Keimah hi zuding tukmi ka si caah milu zong tam tuk khuaimi ka si caah ka pa hna mi lianpi khi canpi si teng lak in ki ṭhan ka rak tuk cu. Cucun ka ral le ṭha ka puar fawn i keimah bantuk zu nih a boltermi hna chanchuahtu a nei lomi hna hi pa zeizat dah ka chan chuah khawh hna lai Bawipa rak ka zaangfah tiah rawl ul pengmi si cu. Pulpit cung i thawngṭha chim i ka uar tuk lem lomi cu. Zuding pa sin i riah ei din i an thlarau pakhat chanchuah hi van le vawlei nih a caw kho lo ti ka pemh cang. Kan innchungkhur kar hi ai rawk tukmi innchungkhur kar si caah kei le ka pa innchungkhur kar nih Pathian lung kan fahter caah innchungkhur kar a rawkmi vialte a damter khotu a siamrem khotu ka si khawhnak ka bawm. Ka nunnak kan pek, ka thlarau kan pek, ka caan kan pek Bawipa sinah. Sifahnak a dongh tiang kin bak lai ti ko. Bawipa na ka zaangfah bak ve. Family ai rawkmi tam tuk Bawipa na sersiam hna. America na hin mu innchungkhur khar pa bik nih ṭha tein a zohkhenh ti lo, nupi lawmhter ti lo, va le lawmhter ti lo tikah a um ti nain ai daw lomi an tam tuk. Ai ṭhenmi an tam khawh ning khur si. Khual nan tlawng lo le nan thei lo le si khakha zei ruangah Bible ca an rel lo, Pathian an kawl lo, tangka hnangamnak an rel, tangka nih le hnangamnak pe kho hna lo, innchungkhur kha a buai thluahmah cu. Pathian nih zohkhenh ding a pekmi hna innchungkhur kha ṭha tein an zohkhenh ti lo. Pathian nih zohkhenh ding an pum ṭha tein an zohkhenh ti lo. An khuaruah ning hmaan ti lo, an lungput hmaan ti lo. Pakhat pa hna cu ti a su si dawr ṭha cu a su si dawr ṭha le annih cu crusade in ka sawm lo. Ah hong kan riak ta ti khi si. Fan nei kho lo, kum ruk fan nei ti lo, nungak tlangval no ti si ko, a su si dawr ṭha. Ka va kal tikah thla ka campiak hna i mah ah khan a dih bak ah Bawipa nih fate an pek hna lai ka ti. An zum naisai lo. Thlaruk a rauh hnu ah khan mi nih pawiter chop dingin thongkul hrawng di ding khin mi pawiter an timh hna lio bak ah khan ka thlacamnak te kha Bawipa nih a kal i fanu te pek hna. Le cu ka rak kal lio ahcun Bible ca an rel lo ka theih, an pa zu din lengmang ka theih. Nan su si dawr te hna hi nikhat ah ai rawk khomi si, tangka te hna thla nih bun an zuang dih. Cucaah Thantlang khua ka ṭhang i Thantlang khua sianginn in chaklei tiang ah khin signboard tiang ah khin minung ka thei dih hna. Mi ai phur lomi, a rum ning a hmaan lomi, mi zei rel lomi kha kum 18, kum 17, kum hlei kum 20 tang lawng khan an chan a tawi, an fale zong anmah zong an ngor an zaw, an fale zong piangthar kho lo. Ka theih dih, theih dih. Zeiruangah ka ṭhennak khua si. Hi bantuk i zoh ka hmang tuk. Kei nih cu kan naupa ka timi cu na su si zaw hna i phorhlaw hlah ka ti cu. A inn kha amah nih order mi sakter mi a thar te si. Bawipa nih nan inn chung ka lam cang ca rak i ralring kan nih pawl mitlun le milu cu ahi ṭihnung chin na thei maw tiah ka cawnpiak. Kha lio khan a timi cu a lung chung in rak chuah a ka nihsawh cu. Zeiruangah hi sushi dawr ṭha ka sung zongah ka bawipa he kan i kom tuk caah dawr ṭha a ka pek lai timi kha a ruat. Mah cu an innchung ka lu cangah bawi cangca bawipa kawl hlei an rak theih lo caah khan sushi an tuah an lawi tikah biakinn an kan kal lai ti tikah i rianrang a si tikah an biakinn khan minute 45 hrawng a hlat tikah pistol an ei fawn i a pawng i motor ṭha te mawng lomi kha a motor cu ṭhak a lian pi si ve tikah a ṭha ngai ai por lo cu mu an nu nih a ka chimhmi si cu. A thinhang i mi pawl anmah ti motor mawng i ṭha te mawng lomi kha hna nawn deuhmi kha a pamh pah hna, a ing a puang, motor te hna kha cumh, a pistol te hna kha a lak thulh ti cu. Khakha hruh taktak i hruh. Ka nupi hi a straight lai ti zong theih lo. Thinhan ning zeidah chuahpi? Mah ca zong ah ṭha lo, nupi le ca zong ah ṭha lo, zia ṭha lo mi zia kan tuah. Han lo ṭha deuh, thinlung control ṭha, Bawipa au ṭha caw, Thiang Thlarau daihnak ka pe ti ding si cu. Mata khan a lawipi lengmang kan i pum ti lengmang ti lak a nupi cu lungzawtnak nih ai tim. Pafim lo. A hnu ah crusade ka tuah khuadang ah an nupa in rak ka ṭhen i kha an nu kha crusade ka tuahnak inn cil ngal a rak um cu ei a fa he. Zeidah kan nan rak tuah ka ti tikah kan pa he kan i ṭhen ti. Pastor zeizat zong nih hong kan fonh hna selaw fonh ka duh ti lo te. Zeiruangah kan pa lungthin cu keimah nih ka theih bik ti. Ho nih pastor te nan thei lo, pastor te sam cu i fonh lawng pen thei ko cu. Keimah nih ka va kong ka theih a ngah lo ti. Khapa kha nupi dawt thiam lo, ai phor lo, mi zei rel lo, zu a ding. Meithal saupi pakhat nei fawn, a tawite nei fawn. Laimi nih meithal neih hau lo. Nan nupi le ca ṭihnung. Nan thin lio cu nan hmang lai lo, nan thin lio cu nan molh lai, nan hman ti lai cu ṭihnung tuk cu. Indiana zong ah khan a meithal ai uar tu le American kan phak ka hnawh lengmang le kha zuan ding le kha a hawipa hmai to ka thi ko te Laipa. Nan thei ko lo maw Indiana? Meithal nei la kanak nei lo cu. American ram ah hin mifel mi innchungkhar khar hna kha misual nih an lu hnawh hna i mifel mi innchungkhar khar an kar han thi ti bal lo. Misual mi nih a tomtom in kah ko hna cu. Meithal tuah hi an business an sipuai ṭhat tuk caah an doh kho ti lo. Obama zong nih hoi hau an ai ṭahpi khi nan hmu ko lo maw? Cuticun meithal cu ai phorhlaw i an nu nih na meithal hi zuar ko ti duh lo, a duh lai sai lo. Zan ah hin a thinhan paoh meithal hi tongh ti cu ti nun khawh ding mu. Fim lo i tuk i fim lo khawh cu. Cu tikah an nu cu zarkhat chung kursi ka tuahmi cu a ngai lengmang ve na kir ṭhan lai ka ti tikah a duh bak lo. DC ah ka va tlung i ka va kir ṭhan i a duh na loin an pa sinah ka kirpi. An pa zong ka timi cu na nupi hi nan innchung lamh a duh ti lo. Asinain atu cu ka van lamhter cang caah na fim le fim lo pasal na si si lo cu kan zoh lai. Ṭha tein a lungton rak i zuam. Ka ti le a lung a tong kho lo thla thum hrawng an um a nupi nih kaltak ṭhan. Cu e ni ni ka kal lio ah cu dawr neitu pa nih inn neitu pa nih zei ka ti. Siapa aw, na sushi dawr te hna phorhlaw na tiah ka lung na rak ka ti ah ka lungthlim tein kan nehsawh te. A dawr a ṭhami pi kha company nih an ting. Dawr nei ti lo. Cu hnu ah dawr dang a chia deuhmi kha thong 50 na cawk an ting ṭhan. Atu dawr nei ti lo. Na ka chimmi kha a hmaan tuk ee. Kannih pawl nih mi inn i luhchuah i mitthli tla thla kan camnak zawn ah hin thluachuah hmuh lawng ruat hlah u. Kan in cawnpiakmi hna nan zulh lo ahcun Bawipa nih zei ti lai? Ka fa ka van thlami zei nan rel lo mu? Bawipa nih an ṭhuat hna lai. Tam tuk ka kalnak a tam tuk tam tuk tam tuk. Cu tikah atu cu a taro ṭhu ko. Kei nih zei ka ti? A nupi nih zamtak cang fawn. Amah lo American ah a ṭhi ciam bu a bakin zei meithal nei inn ṭha nei ai nuam hlei lo. Atu cu ngaihchia um cang. Kan nih nih le va kal ti le zeiti dah tluk kan i man lo ahcun mu kal kalnak caan zong ti lo cu. Amah nih nupi dawt ai thiam lo ai thiam lo i a lungput a chung vialte Pathian bia kan simi ṭha te zohkhenh lo zu a toi lengmang lungput ṭhalo pek lengmang tikah cun kha inn chung vialte kuai dih. American ram ah hin mu a kong lawng kan theihmi kan chim cang hna maw kha kan phak ka hrawng ka mit ku vui lo tuk i ka lung a mual mok i mu. American ah pa le pa nih um hi Lai pa le Mirang pa nih um cu nan thei rih lo. Hi ka lei ṭhangmi ca ca cun a ṭhu san lo. Asinain kan nih Laimi ca cu ṭhusan tuk. Pa si Lai pa si Lai Mirang pa hi ṭhit cu tuak hmanh. Zeiti Bible nih Pathian pennak chung an lut lai lo ti. Kha mah kha zei ruangah dah si ti a si ahcun innchungkhur khar pa bik nih hin Pathian nih a ka pekmi ka nupi le ka fale hi Bawipa duh ning tein ka zohkhenh a hau. Ka pum hi Bawipa duh ning tein ka zohkhenh hau ti kan theih lo caah ngaihthiam nun kan neih lo caah toidor nun kan neih lo caah Pathian duh ning innchungkhur kar kan zohkhenh lo caah innchungkhur kha a rawk dih. Khrihfabu tiang an rawk. Kha a si ahcun Pathian biakinn nan si kha nan i hngalh i Pathian thlarau nan chung um zong kha nan i hngalh ti. Khrih dawtnak ka tingco ve cang tiah ai timi vialte hna ka chungah Pathian thlarau um ti hi na hngal maw? Na hngalh cang si ahcun na duh paoh um ti hlah. Khaini luklak a te nau tukmi, kuak luklak a te nau tukmi, kunpawng a te nau tukmi, zu a te nau tukmi tawng ti hlah, ṭhathnemnak nei selaw tawng zong a poi lo. Khaini te hna cu va le ca zong ah fihnung luak chuak. Nangmah ca zong ah fihnung, Pathian ca zong ah fihnung. Pathian thlarau umnak si kan i hngalh. Nan chuam ti kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun Pathian nih amah cu a hrawh ve lai. Mah hi a cheu sazapa pakhat nih cun hell nan tla lai ti bak an ṭhuat. Hell nan tla lai tinak si lo. Mi piangthar cang ciami na si ahcun na pum thiang thlarau biakinn kha rawl ṭhalo na pek cuahmah, ti ṭhalo na pek cuahmah, zu kuak khai na pek ahcun na hrawh cuahmah caah mingor mizeng chantawi na si ko lai. Hrawh ve na si lai ti. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si ti. Hi Pathian biakinn cu a thiangmi si ti. Pulpit cung hmanh a cheu cu lai le ah khan ka va tlung ka tuah tikah biakinn ah hika kainak khan an phanet an phanet phoih kha si. Kha ruah ka thei ti lo. Kai phoih lo ka kai cu. Ka nu nih a ka sik. Ka fa zia hoi tang nih phoih in nai phoih lo ti si. Zia ka nu a rawk ka thei ṭung lo ti zeidah nan duhnak si ka ti le pulpit cu a thiangmi si an ti ti. Cucu a hmaan ko nain pulpit hna thiang tein phanet phoi piak ṭung i lungput ṭhalo em em hi si kho hnga maw? No, si kho lo. Lai lei le bang ahcun an pulpit hi hi bantukin a thiang lo lai lei tung min an theih ko cu. Vawlei khu tam tuk le keden kan i den mi hi hmawca he kan kai si ahcun hmaw keden hruk awk ṭha ti lo cu an hnok khawh ning hi an ṭawl bal lo vacuum vacuum tuam bal lo cu aw ka hei chim duhmi cu an tuahmi kha ka soisel si loin pulpit te hna man kha kan upat a si ahcun Pathian umnak hi cu kan upat awk bak kan thianter awk bak a si cu aw. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi si ee ti. Nanmah hrimhrim cu Pathian biakinn cu nan si ti. Cucaah thaizing kip tu thawk cun ka chungah Thiang Thlarau um Pathian biakinn a si ti kan theih cang caah ralring tein thinlung hmurka zong thianter kan i zuam lai i tuahsernak zong thianter kan i zuam lai khuamuning zong thianter kan i zuam lai i ei ding din ding kong zongah ngandamnak he ai pehtlaimi ei kan i zuam hna lai zo na ha hi ṭha tein na tuah lengmang lo ahcun ha man a fak tuk American ah ha ai rawk cia in kan um lo hmanh a herh lomi kha na ei lengmang i lai te na ei hana thiang te na ṭawl ti lo a thlummi nei na hak rai te ṭha te na coih ti lo a kum a ro tikah an bum an rawk tikah mipiang thar ha ṭha lo na si tikah sizung na kal eh ha doctor sin na kal tikah an in coipiak an in tuah tikah khan ka nupi zong hi a ha ṭha tein rak zoh lo khal lai le dum lio ah khuatarei um in si ka pu i cawng sia si ca a thlum almi an rak ei tuk i a ha ṭha te tuah lo ca a hmai lei lawng a ṭha i a kapi ei ka lei ka a ṭhat lo tuk ca khan thong li le zahnih kan ti cu tangka kan nei lo ca credit in ka tuah i mu na ha pakhat bak hin na phawi bak sia cun na bun a sia cun thong nga di ha American ah na theih ko cu kan hawipa pakhat cu sushi te ṭhen sile nai khual ka tlawnnak ah A ha ṭha lo tuk a cung he tang he an phawi piak dih i thong 40 le thong ruk a dih cu. A zapi tin hin. Zeiruangah a pum thiang thlarau biang simi ṭha tein rak zoh ti lo. Maw ka nu aw ka ha ṭha lo e kua e na ti lengmang mi kha zeiruangah nangmah nih ṭha tein zohkhenh lo ruangah fel lo man na co. Ha ṭha te zohkhenh mi hna cu an ha thianghlim i kha an ha ṭha i tangka zong an di lo a fek chim ngai mi hna. Kei zong ka ha kha ka pi hi a rawk le kan pakhat ka rak thei lo le phawi lo ding simi kha ka rak phawiter sual hna cu. Phawi lo khin an nih American cu nan thei ko cu phawi lo bak khin a si khawh chung in original khi cu rem i fehter ṭhan an duh mah kha ka thei lo le phawi ka rak ti sual. Asian pawl doctor sinah ka rak tuahter sual an phawi cu. Bunh ṭhan dingah ka van hal tikah thong ngan ti ko. Ah kei cu Pathian rianṭuan ka si tangka ka nei lo ti Kawlram ka tlun ah khan ting khat hnih di ding si ko mi kha aw ka hawinu nih khan ramdang tlungmi si ti phun khan a ka tuahter le ting riat ka dih hui cu. An khuh cu man cu an bun lo a khuh in an khuh. Kei nih ka timi cu Bawipa ka rak thei lo caah ka ha na ka pekmi ṭha tein ka rak zohkhenh lo caah fel lo man a si ee Bawipa. Hi dan na ka tat tikah na palh lo keimah palh si ee. Nang cu ṭhatlonak tuah ah aa lawmmi Pathian na si lo. Na hmai ah ṭhatlonak umter na duh lo ti. Salm fung nga relnak pali ah Pathian cu ṭhatlonak he ai huami a si. Na hmai ah ṭhatlonak umter kha na duh lo tiah a ti. Phorhlawt cu na ing kho lo i miṭhalo hna cu na huat hna ti. Mi piangthar, mi phorhlaw kan tam tuk. Mi fel lo, mi ṭhalo kan tam tuk. Cucaah kha bantuk cu na duh lo ee na huat. Salm fung nga relnak panga. Israel mi hna kha an tuahmi hi a ṭha lo tuk i Bawipa nih sik hna. Ezekiel a ngan pariat a hme paruk ah a ka thawh i mipa zeidah an tuah kha na hmu maw? Hika ah Israel mi nih an tuahmi fihnung ṭeifiang nih keimah cu ka umnak hmun thiang in lamhlapi an ka dawi i cu bantuk fihnung cu na hmuh chin lengmang ko hna lai. A tanglei ah ṭialmi cu hmunthiang kip ah khan hlawhhlang rian an ṭuan ee. Hlawhhlang timi cu nu le pa lawng kan si lo. Thil ṭhalo an tuahmi vialte hlawh an hlang. Tuchan mi piangthar pawl kan ṭhat lo ning, rawl ei tidin kan i ralrin lo ning, cui thluachuah mu kan hei duh khawh ning, ngandam kan hei duh rih ning, Bawipa dawtmi fale hna, KCBC ti si ko lo ma kha kai palh sual ma? Oh. Pathian dawtmi KCBC Khrihfabu hna nun nan rak i pal tuk sual maw? Pathian fale hna. Tutan ah hin ṭha tein cawn kho ṭi hna si law ka duh tuk nain a cheu cu rianṭuan ruangah a cheu cu thil dangdang ruangah a cheu cu huam lo ruangah ai tel lai. Nu le pa nan tam lo tikah hin cawnpiak ding kai laklawh tuk. A ruang cu cawnpiak ding a ṭhami hi nanmah lawng i thei a dang thei lo ding kha a paam tuk ka ti ruang khan family kong te hna hi kai chiah peng cu. Khamhnak pianthar hi chansaunak zong si lo, thluachuah hmuhnak zong si lo, zeidah si? Hell tlak lonak pakhat ti lawng si. Evangelist tampi nih an chim tawnmi ka theihmi cu hla zong an phuahmi cu na pianthar Khrih he nai ton ahcun na umtu zong an rem dih lai, na khuamu zong an rem dih lai, thluachuah an pek lai ti no kha bantuk si lo. A piangthar i a dingfelmi Bawipa nawl a ngaimi lawng Bawipa nih thluachuah pek duh hna. Mi piangthar duh paoh i nungmi hi Bawipa nih thluachuah pek duh hna lo. Zeidah ah sorry zeitindah Pathian biakinn cu lawkih mi siasal he aa tlak khawh lai ti. Zeitindah Pathian biakinn cu lawkih mi siasal he aa tlak khawh lai? Zeicahtiah kanmah cu pei a nungmi Pathian biakinn cu kan si cu. Pathian Pathian a ti ṭung i Pathian thei lomi lawki mi hna an i nuamhnak hmun ah ai lawm ve mi kuak zu ai lawm mi khai ni hmawm ai lawm mi zudin ai lawm mi sikthit ah a tuah lengmang mi lungput ṭhalo a nei lengmang mi Pathian thei lomi an tuahsernak i ai lawm peng ve mi zeitindah Pathian biakinn ah ai tlak khawh lai? Ka piangthar nan ti ne lo maw? Ka chungah Khrih um nan ti ne lo maw? Zeiruang dah nan sikthian lengmang lungput ṭhalo nan nei lengmang? Lawki mi nih an umtu ning bantukin sian an um lengmang. Khi bantukin a si awk si lo. A thiangmi biakinn cu lawki mi he thil lawmhnak mi ai tlak kho lo. Zeiruang ah dah vok rawl khi vok nih ei? Vok a si ruangah maw vok nih ei maw? Vok rawl a si ruang dah vok nih ei? Ṭha tein tuak. Vok rawl a si ruangah vok nih ei mi si lo. Vok a si ruang tu ah vok rawl kha ei. Hell tla ding nih cun hell Pathian thei lomi nih an tuahsermi ah hin an i lawm peng. Ka piangthar tiah nangmah le nangmah hleng hlah. Na pianthar ko ahcun thil ṭhalo tuah nai lawm bal lai lo ti ka thei hau cu. Hell tla ding nih cun hell tla ding mi hna tuahsernak dawh an i lawmh peng ve cu. Vancung kai ding mi nih cun van lei kong ruah tuah ah dawh kan i lawmhnak sang bik si ve cu. Mi piangthar dik cak na si ahcun Pathian duh lomi na tuah tikah nai lawm kho ti lai lo. Khai ni hmawm ah nai lawm lai lo, kuak zuk ah nai lawm lai lo, thlacam lo ah nai lawm lai lo, pum lo ah nai lawm lai lo. Biakinn i keimah ka kal lo ahcun ka minung hawi zong nih an ka hlam lai, Pathian zong nih a ka hlam lai ti si cang cu. Cheuhra cheukhat ka pek lo zong ah Bawipa nih a theih ṭhiamṭhiam. Pekchanhnak kong kan chim man te hnga maw? Cheuhra cheukhat le thawhlawmnak fel te na pek lo cun thluachuah mu i tim tu hlah, a tim hrim tim hlah na ta si lo. Na hmuhmi man hi vawlei mi nih thazaang i thi deng i an ṭuan man thazaang man na hmuh sawmi si Pathian thluachuah si lo. Cheuhra cheukhat thawhlawm hi thlacam bu tein pe law na rak pek lomi vialte Bawipa ka ngaithiam ti law na pek dingmi te kha i tlei law thlacam pe thluachuah na hmu le hmu lo zoh ka test tuk cang a cheu tak an si lo cu an tial sawn pek cu kha bantuk Bawipa nih duh lo na pekmi pastor ma si Khrihfa pa Pathian bak ka pek na ti lai cu Bawipa ka pek lomi a tam tukmi ka ngaithiam. Ka leiba tam tuk ee, kan chap kho lai lo. Damnak na ka pek, ka pe hlah lo, ka ṭuan kho lai lo, kai lawm tuk. Atu i ka kut kai tleimi te hi mu, chera che ka te si, nangmah ta si kan pek nangmah ti thlacam bu te pe tuah. Na fale hmanh an zaw lai lo. Ka theih tuk cang, ka ṭhet tuk cang. Thlarau ram ah ka kalnak sau tuk cang. Pianthar lawng a za lo, pek sasuh pek ah thluachuah mu lo min tam tuk. Keimah nih ka theih tuk cang. Mi piangthar na si ahcun lawki mi hna nih an tuahmi an i lawmhnak hmun ah khin a um kho ding na si lo. Zeiruangah a thiangmi na si cang ee. Pathian biakinn cu kan a nungmi Pathian biakinn cu kan si. Pathian hrimhrim nih ka mi hna sinah ka umnak cu ka sak lai i an sinah ka um lai i keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai a ti bantuk khan a si taktak ti. Hleisarinak zawn ah cun cucaah Bawipa nih annih cu nan kaltak hrimhrim hna lai i an sin cun nan i ṭhen hrimhrim lai ti si ruangah Pathian Pathian nih cung i lihchim thil ṭhalo tuah lawk Pathian ṭihnak pakhat nei lomi thluak lawng a piangtharmi lawkihmi thil a tuah lengmangmi pum lo zong ai lawmmi lihchim zong ai tuaktan awk thei lomi duh paoh i ummi a zu eimi hna kha kaltak hna an in chawnh lai an zia ai cawn lai kan nih pawl cu an sin kan um zong a poi lo ruangah a cawnpiak khotu kan si cu nang a cawnpiak chim loin na hawipa nih khan van ding ve ta ko va khat te cun tin na lo ko la cu siau kan thlak tikah khin aw siau kan thlak tikah khin lung khi siau ah tal law ngan ei duh lo cu zeidah ei duh a duh bikmi rung rawl te khi na tar tikah a ei na siau Satan nih hin tangka duhmi cu tangka nan siau hna. Zu duhmi zu nan siau hna, nu duhmi nu nan siau hna, pa duhmi pa nan siau hna cu. Nan duhmi rawl in an siau hna le i pum lo in nan tuah hna. Bible carel lo in nan tuah hna. Facebook zoh duhmi cu Facebook hi an chiah piak hna le Bible ca rel lo in Facebook lawng na zoh cu. Pakhat nu hna cu ti. An pa hi a lahkhah ṭha nain zu a din tuk caah a hmai lian a kut a fa khi a ngor cang cu. A lung a rawk tuk le an nu nih hin thlacam ah a kau khur sei si lo. Khuadang ah si cu. Ka va kal tikah a si ahcun ka nau nang hi teh nan pa hi tluk i zu din i rian a ṭuan i tangka pakhat ahcun na lung an tlin nain atu hi na lung a fak tuk cang. Na celh ti lo zeitindah nan si ka ti le telephone Facebook lo lawng ka zoh peng ti cu ai phih bak lo hi Kei nih ka timi cu cuti si ahcun nang zudin le din lo lawng in ni dang ko cu nang Facebook na zoh peng zeitin nan si khawh lai. Ka um chung ka kal hlan lila kai man lo tuk in kan kal kho ti lo. A voi thumnak ka va kal ahcun zeiti telephone chungah khin thil ṭhalo nu le va sinak rak um lengmang rua. Mah kha a herh lo le herh lo ka va hmeh chin lengmang tikah caan van kuat kan ra lai na duh ning bantuk in tuah lai ti cu. A ṭi tuk tikah khan zeiti an pa he an i ṭi tuk zongah kan pa santlai lo ṭihmi nei cang ca thawngpang a thei aw a theih cang tikah khan an pa um ko nain an pa kha a ban in dawimi in a riahpi. Zeiruangah an pa nih zudin an nu nih Facebook zoh peng. Satan penmi innchungkhur khar. Ka chan chuak ko hna lo. Zeiruangah tiah cun hung kul zong kan ka sawm ve lo. Kai man lo tuk ka kal kho lo. Khuadang pi a hla tuk fawn. Pakhat pa nih le a nupi ṭha tein a zohkhenh lo tikah zua ding peng tikah a nupi thinhang le pa duh tak. Fa pathum in chan ten nei cu. Pa duh tak tikah an pa nih a celh ti lo. A fale pathum kha zu din tak hna tikah ka thi lai kan nu hong lawi ko ti si. Na ka ngaihthiam taktak i na zia na ṭhin i zu na din ti lo ding ka hong lawi ko lai ti. An nu nih van lawi tak hong lawi ti tak ve. Asinain zurit molh kan ti cu kan nu nih pa a ka dawi tak i a hong kir ti a theih tikah a lawika cun ai lawm ko nain zingka a thawhka khan a celh ti lo i lainawng mithat ti kha ka thinlung ah bia chimtu ka nei peng ti. Ka ngaih a chia tuk ve ka cu tha tim hna ca an nu furual in an zaam. An zaam i kai men lo tuk hringhran le siapa na hon lo cun kan lawi ngam ti lo nak zarh khat si ti si. A zei ka va kal. Ka va kal tikah an inn ah ka riak i Bawipa sin thla ka campiak hna. Ka zan mang ah an inn chung in na lian pi hi an inn chung na chuak cu. An inn chung i thlarau chia kha an inn chung kum peng tikah a celh lo i chuak. Cu tikah cun zu ai phiat, ai phiat, ai phiat, saupi phiat. An nu zong cu Pathian lei kal hlei lo. An va, a va zu din lo an hna ngam cu aw. Zu din tu khan lungre, a lungre thei le thla cam cu aw. Minung hi sifa kan i ziak tuk ee. Tangka nei lo ahcun nan thluak he rian ṭuan ngai cu aw. Nan fale an van sual cang ahcun nan thluak nan chuak lo nan thlacam ṭhat ning mak cu. An van fel deuh puan thla nan cam ti lo. A zungzal in thla nan cam lai ti Bawipa nih. Zungki chu nih na nikhat ah nazi panga cam te hi ka hin a kum ning ah nazi panga thlacam in nan um hnga maw mu. Cu hna in chungkur khar cu Bawipa nih a dawt hna an i thleng ko nain kum hnih a rau hnu an pa kha phopian ṭhan. Atu hi siapa thla kan campiak an ti le ka campiak ko hna nain ka kal kho ve ti lo. Kai menh lo tuk le mu. Follow up zong ka tuah kho lo. Zeitin si zong ka thei thai lo. Kha Zeidah kan chim duh? American ram ah hin nutung no hi pai duh min tam ngai cu. Zeiruangah? Pathian fanu an ṭhitmi hna kha an pum cheu an pum kha simi kha Bawipa duh ning tein zohkhenh hna lo tikah an lawmhter hna lo, an ngaihchiatter cang hna. An zaamtak hna. Pa zong kha bantuk an tam tuk khul nan tlawng lo nan thei lo le cu. Kha midang ah ka pial le ka ngaithiam u. Hika chimmi cu ti Bawipa nih annih cu nan kaltak hrimhrim hna lai. A thiang lomi kha zeihmanh tawng hlah u law. Nannih cu ka fanu ka fapa nan si lai. Nan chungah kai lawm lai i nanmah hmangin nan tuah khawh lomi Pathian sunparnak ka langhter lai ti a si. Nan chungin nan tuah khawh lomi Pathian sunparnak ka langhter lai. Zohhmanh, ni sarih ni nga te hna rawl ul lengmang lo zoh khual ka tlawn tikah khan Europe ram ah khual ka tlawng le a hleice nu nih thluachuah an co. Thlakhat chungah hin thla thokka te ni thum rawl rak ul u law rawl ei kan in cawnpiak hna ning ten rak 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 tuah u law a karlak ah nun rak cawng u na va hmai rianṭuannak na nupi hmai na ṭhutdir zongah Bawipa nih a ka hmuh peng ko ti lungput rak nei u cathiang te rak rel lengmang u tithiang te rak ding u rawl i khim tuk ei hlah u a hmai thla thla thok ah ni thum te ul ṭhan u thlachiar te ni thum te ul lengmang u law ka ti tikah An tuah taktak. Nu tampi nih an tuah. Phone kan i chawnh tikah hin an aw hmanh in thlarau nih hruai hna, hruai hna lo ka theih hna. A cheu cu keimah nawl nih cawn i zarhkhat ah ni thum an tuah kho lo nain cungcung nu kan timi zarhkhat ah ni thum a tuah bak kum khat hrawng kal ve bak. Khuaruahhar in Bawipa nih thluachuah pek. A va zu ding tungmi zong hi ah, amah nak an mak deuh cang tu cu. An pa zong cu keimah cawnpiaknak thawngin Bawipa nih a zaangfahmi si. Australia ram ah bawisang nu te pawl khi zarkhat ah ni bak nan ṭhuat ciammam i a an ngan a dam khawh ning thlarau nih hruai khawh nan cross. Europe ram te hna khual kan tlawn ahcun annih khi rian ṭuan lomi tam ngai cu. Nutung pahnih pathum nih an ka zulh le annih cu ram fate si aw. Tuzan an kan ka riak thaizing ah min ka riak ka kal hna ka rawi le an ka riak peng ve. Mileng khan ah arun an it ke inn ah khan kit ve. Zinglei nazi pahnih pathum tiang biak an duh lengmang cu an ka tlaihchan caah mu. Thluachuah an co tuk ve. Atu i nun thianhlimnak kong te hna an rak pemh cio lo cu. An piang than khaini hmawm peng cu. Khaini hmawm cu hiltlaknak si lo hi ti lawng kan i tlaih cio cu aw. Zawtnak addiction neimi si, ṭihnung tukmi si. Cucaah a thiang lomi tawng hlah u law lawki mi thil a tawng lo an i lawmhnak hmun um ve hlah u. Cucun nannih cu ka fanu ka fapa nan si lai tiah lianngan bikmi Pathian nih a ti ee. Nannih aan kotu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong thiang ve u ti. Thiang Thlarau, atu cu Thiang Thlarau kan sinah rian ṭuan cang caah a thiang tuk hnawmhtamh zong a rem lomi Pathian a si caah nannih zong hi thian nan i zuam ve lai ee. Ah, na cawnpiaknak har tuk ee nan ti ko lai. Bawipa caah cun tuah kho lomi bak lo. Na hal taktak i tangka kawl in na kawl i thla na cam taktak ahcun na lungput a ṭha lomi atu nai ah kan chairman nih zeiti tisa bantuk a nemmi lungput kan pek kan pek hna lai ti. Israel mi nan thinlung lung bantuk a hakmi hi ka chuah lai i tisa a nemmi bantukin lungthin kan pek hna lai ti ko. Ziah hell thlaknak nawl le van kaiternak nawl hmanh pe nih cu. Thim awng man i kal au lu ter ngammi Pathian nih cu zeitindah na thinlung a ṭha lomi nai huat taktak i na tuahsernak a ṭha lomi kuak zuk khai ni hmawm te hna lungput ṭha lomi hi fale ca thluachuahpinak mah ngandam lonak Pathian ca fianungmi te hna hi na huat taktak i thla na cam ahcun Bawipa nih an lak piak tuk tuk lai timi zum zum ca keimah hmanh khatuk a sualmi eh khoi 90 kum thum a male ka kal i male holh hi wat zakhat bak Vei nih kan nih lio cun Laimi hi hleinga hleiruk lawng kan rak si caah khan Malay holh khi ka hawipa mi cina Tawngci pa nih khan ani cu thlan tuk ah Malaysia pha mi sa Malay bantuk holh thiam mi sa khan wa zakhat bak kha a ka tial piak i ka cia i ka thiam dih. Zu le kan rak din lio sa fawn i inn leng ka van holh ah Indonesia pawl nih hin Malay bak an ka rel ve. Palek khi hawi dang an ti tuk hna le hawi ka nei ciammam. Ka rak sual kho ning khi ka chan chungah zu ka di lio hin Laitlang nak Malaysia kai, kai duam deuh. Keimah ram bantuk ka tuah cang. Kan pu nih a ka dawt tuk ah hin ka min ah Amoy a ka sak. Amoy timi nungak tinak si ko. Tangka zali zanga ka cawi zong in cham ding a ruat lo. Zeiruangah a lung ka ton tuk caah. Ka rak sual tuk i hika hin kawi mang then mang zawn in ka sualmi thei pa ko lai mu iang iang pa nih hin. Cu tluk i a sualmi pa cu zeitluk in dah ka rak sual than caah khin nine chikuzit kan cawng karate kan cawng boxing thong kan cawng lam ka vuaknak kan hman ka kut hna zong a bo ning hi. Kan vampang khi Laitlang ahcun vampang khi thing khi an tuah khi mu. Mah khi ko pakhat pakhat ei halo ka thong ko cu tuk hman ka ka sual khawh ning cu. Mah cu hreitlung hi ka pawng kai chiar cu a hong mi tuknak dingah. Cu tluk i saram man a tluk lomi cu hitin kum kho cu. Zeiruangah ka nu nih rawl ul in mitthli tlan thla a ka campiak. Ka nupi hi nih hin thi dengmang in thla a ka campiak. Bawipa ka va hi na ka thlenpiak paoh ahcun American phak ter lo in van kirter ko. Ka va na thlen paoh ahcun sifahnak a dongh tiang kin ko lai ee biakamnak nei in hrut cikcek in ka nu nih lungzawt ka nupi nih lungzawtnak zong nei viar in thla cam. Kum khat kan um ah hin ka nu nih le rawl ulnak thla a ka campiak tikah hi bantuk ka phan kho. Mah kha kong ka tette khan ti lai. Nan fale caah, nan vale caah, nan Khrihfabu caah nan mitthli tla mi tlawm tuk ri. Pathian. Washington DC Mary nih kan Khrihfabu caah khin Pathian salpa ka mitthli hi kan hnawt cawk lai lo. Rawl kawlmi hi nithum hi cu ai rel cawk lo a tam tuk lawmmam ca mu. Mai phorhlawtnak ca ka chim lo nan tuah ve nak hnga ca ka chimmi si. Kan pastor duhkam ca khin thla kan campiakmi hi tam tuk tam tuk. Cucu ko Bawipa nih thluachuah pek ni zan ah ka chim kha. Sailo ca meng kei sailo pa mu hodah tang ri pakhat tial le than panga kan chuak ciammam cu. Awng to te hna a sual khawh ning hi a pit chong. Ka khin a piang thar le kha atu pastor a chuak. Atu ah khin atu ba khin pastor a tuan kho ding colmi khi paruk hrawng kan nei rih hna cu. Thlarau le thluachuah kan co tuk. CBC UA ram chungah hin lui tuak ah chera chikat a tam peng cem ka si. Living standard sang tuk kan harsa nain an fel tuk khur si. Ma ruang kan atu keimah lawng ka tang cang cu di si khin a dang nih thial dih. Kai thial la ka ti an lau vi cu. Nai thial ah cun si kho lo an ti peng ve cu. Nan Khrihfabu ah hin Nu hna mitthli tla bakin rawl a ulmi pahnih pathum nan um ko rih ahcun nan Khrihfabu hi Thiang Thlarau a cawl ko rih ti fiang. Hi bantuk a um ti lo ahcun khel nan tla lai ti si lo, Thiang Thlarau a cawl ti lo tinak si lo. Phung le lam nan zul tinak si ko cu kha ka chim cang kha. Kha biadang ah ka pial le gai thiam u. Hi kan timi cu Cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong thiang ve u ti. Peter kuat khatnak a ngan pakhat a hme le sarih ah Pathian sin i thla nan cam tikah amah cu kan Pa tiah nan kawh. A cheu nih Bawipa tiah nan kawh mu. Amah nih cun mi vialte kha an tuah ning cio ah duhdanhnak um loin bia a ceih hna. Miding felmi dinfelnak thluachuah, miding fel lomi dinfel lomi pawl nih co dingmi coter. Cu Pathian cu a sin i thla nan cam tikah kan Pa tiin nan kawh ṭung ahcun hi vawlei cung i hi vawlei cung nan um lio ah hin amah upat bu tein nan um awk a si ee. Bawipa ka pa a ka sertu Bawipa nupi ṭha ka petu va ṭha ka petu American a ka phaktertu Helen a ka chuahtu Bawipa na ti ṭung ahcun na duh paoh um hlah Bawipa ṭih bu tein Bawipa duhnak kawl rak i zuam peng ti si cu. Thlacam lo zong i thu hluahmah ah hngilh. Fa piangthar rih lomi nei zong i thu hluahmah ah hngilh. Nupi le piangthar lomi nei zong i thu hluahmah ah hngilh. A si kho la lo takan cun. Nan Khrihfabu ah hin nan zaten vancung nan kai taktak lai maw? Pastor nih hngal fiang maw? Khrihfa pa nih nan tuaktan maw? Nan za pakhat nan tang lo vancung kai ding kha number one ah kan focus mi si hau. Atu zong cu kan focus le pei si ko hi nan ti ko lai mu. A siah mitthli tla nan thla nan cam maw ei? Keimah ka online kan nu le hna nih kan pa le hna nih sia chum ra cang lai thla kan rak cam awk si nan ti maw? Nan cam lo cun kanmah lawng rin awk a ṭha lo cu ta. Kan nih Washington DC kan Khrihfabu khi khual an tlawn i Pathian nih Thiang Thlarau rian ṭuan lomi zong khi an hong le kan Khrihfabu ko rian ṭuan cu khuaruah bak si cu. Zeiruangah kanmah lei thla rak cam tuk. Yana ka chim cang kha kan biakinn ah kan ni 20 le ni khat a riakmi te hna um cu rawl an ul cu. Pa hna nih mu nu hna nih zarkhat hna an riak cu pahnih hna an riak cu nithum zan khat mino hna khi Saturday ne ah khin zan khua te hna i biak nan dei cu. Mah kha ruang khan thlarau lei thluachuah tam tuk kan co kan si. Nan Khrihfabu hi Bawipa nih hin mu atu nan hmai ka dir tikah hin thla nan cam lo tuk timi kan hmuh hna cu. Nan thinhang hlah mu kan dawt tuk hna ca kan chimh hna. Cucaah Bawipa kan Pa ti nan kawh ṭung ahcun hi vawlei cung i nan nun chungah hin nanmah duh paoh nung ti loin amah duh ning tein amah upat bu tein nan nun kan nun awk si. Amah duh ning nun zeitindah si? Thinhan tikah Bawipa nih a duh lo ti van i sum ruangmang si lai. Kan thlarau fimnak kan communing a fim khawhnak dingah Bible ca nan rak rel lai mu kan ti tikah a relmi kan si lai. Keimah cawnpiaknak hmanh nan zul khawh lo ahcun Pathian law strict tuk nan zul kho bal lai lo cu. Kei cu ka tuah tawn ka ruah tawn i ka nupi man ka dawt khawh lo ahcun Bawipa ka daw kho lai lo ti ka theih tuk. Ka nupi chim sual palh sual mi tete man ka ngaihthiam khawh lo ahcun zeitindah ka sualnak cu Bawipa nih a ka ngaihthiam ve lai ka ti bak ko. Ka nupi nih voi khat thla cam ahcun Voi hra ka cam lai ka ti bak ko. Kan Khrihfabu ah thlacam bik ka si bak lai ka ti bak ko. Keimah ka umnak Khrihfabu paoh Pathian sunparnak lang bak seh ti kha kai tinhmi si. Ka nupi le ka fale nih ka nun i cawn hna seh ti kha an ca thlalang bantukin bi awk ṭha ding ka nun piak hna lai ti kha kai zuam bak ve. Kai zuam, kai zuam, kai zuam. Ka thiam cia lo. Cu ruangah kan nu nih zeiti minung hi an i thleng cio ko nain nangmah bantuk ai thlengmi an tlawm te lai ti ve cu. Kha siah cun biadang pia ka pial i family kong ah tampi kan chim ṭhan te lai. Korin kuat khatnak a ngan paruk a mele thum ah cun a cheu nih nan i thawh ṭhan i rawl cu paw caah paw cu rawl caah a si nan ti. A si taktak sihmanhsehlaw Pathian nih a donghter ve hna lai. Minung pum hi sual tuahnak ca hman ding a si lo ti. Bawipa rianṭuannak ca tu ah hman deuh ding a si. Hman ding a si deuh ti. Bawipa zong nih a pum caah rian a ṭuan ve. Minung kan pum hi kan hmur kan ka kan thinlung vialte hi sual tuahnak ca hman ding si lo Bawipa ca Bawipa rian ṭuannak hman ding si ti. Kanmah bantukin Bawipa rian nan ṭuan kho lai lo nain ṭuan khawh zong a si. Sinain thlacamnak in nan Khrihfabu ah Pathian rian ṭuan khawh si. Tangka pekchanhnak in Bawipa rian ṭuan khawh si. Na nupi le na fale felte zoh kha Bawipa rian ṭuan si. Na va le na fale zohkhenh kha Bawipa rian ṭuan si. Khrihfa pa felte rian ṭuan kha Bawipa rian ṭuan si. Nupa rian ṭuan kha feltein ṭuan na ṭuan sin ṭuan lawlaw ṭhat in feltein felte na ṭuan lo i tawaria na ṭuan ahcun bawi bawipa thi hna lai khi ti lai dantatnak kan cungah tlun fawi ti cu. Khrihfa pa te ṭuan te hna ṭih a nun ning i thei lo na ṭuan ngam men la lo. Kan nih pawl kan thei tuk cu. Mah khakha hruaitu nun timi ka chim tawn. Ah, lai. Canada khan Reverend kum 30 a ṭuan cangmi Mizo pa nih ti cu saza pa tuzan i hruaitu nun timi na chimmi hi vawleicung pastor vialte nih thei hna selaw ka duh ee. Tuzan ah hin pastor pathum lawng kan um le poi tuk ti ko. Hruaitu timi cu hruaimi nih zohchunh awk tlak te nun piak ti si cu. Tuchan Khrihfa pa cu ho nih lahkhah pek lahkhah pek zong cu a si ve lo caah rianṭuan a si caah mawh sual cu kan in phaw bak hna lo. Asinain meeting tuah lawng dawh kan thiam ko cu. Thlacam phunphai, Bible rel phunphai, inntuar phunphai a ti kan ti kho lo. Sio thlak ti hei huam ngai hui mu. Mah le lak cio kan cun hei choi thluahmah ka si ko nan a rawl lei kap a thlacam lei kap phun ah khin kan i harh taktak cu kha. Mah kha kan soisel hna bia si lo mu. Ka bantuk ka vawlei cung si ca phung si ko sinan cawnpiak ṭha kan theih ahcun kan theimi kha zuan hnawh hau cu. Khrihfabu ca thi dengmang rawl nulmi hi nangmah thluachuah lawng te. Khrihfabu ca na thluak na pek mi ngaihthiam na nei tangka sui ngun chuva na chuah nangmah thluachuah lawng te. Nai ah khual ka tlawng i Chicago ah inn neitu nih laksawng a ka pek tikah ah kai lawm tuk ee nan ka pek zong a voi tam cang ka ti a ka bi a bia ka lehmi cu keimah hmanh ka lung a ka tong tuk. Kan in pek khawhmi cu kanmah thluachuah pei si ko cu sayapa a ti tikah khan aw ani cu a pemh tuk a pemh tuk a pemh tuk ca Bible degree zong kha pahnih a la cangmi si a pemh tuk ca khan an inn chungkhur khar America an ummi poah ah hin na luh dih hau ee. Rengkun lei an nih unau rual pahra chuak an si sithang an si cu. Rengkun lei kan kan family zong hin na kan luh piak khawhnak ding alam ka kawl peng ko lai. Kan inn chung i na luh na chuah nun kan thluachuah mu ning pe ai dang tuk cu ti. Cucaah American ram an family hmun li a ka luhter cang a si kho chung khin a ṭhai peng. Zeiruangah an upa kha an unu kha German ah Germany ah um i anmah family ah khan zarkhat ka um ca khan thluachuah an comi kha American a chung le van chim hna. American van chim hna tikah American le Australia kha an i tuai i kin a tuah peng a tuah peng. Atu zong hi nanmah sinin hmaizarh nikhat ni ka tlung lai i ka family ah khan zan khat ka riak lai i a thaizing ah zingka tein khin Iowa ka va kal lai. Iowa a dih bak in mah hna inn ah cun ka kal lai. Mah a dih bak cun khuidah kal lai? An pastor pa inn ah khan ka um lai. Ka tlung lai i zan khat ka riak ṭhan lai. Oh so zan hnih ka riak ṭhan lai. Za Thawng Ling Mualhlun bu American Khrihfabu lian bik ka khin zarkhat caan ka hmang ṭhan lai. Kha cucaah zeidah ka chim duh? Hika Pathian dawtmi Khrihfabu hna rawl ka ul tik poah thla kan campiak peng ve hna lai. Nannih zong nih thlacam un rak ka bawm peng ve u. Kan ca thlacam hi Bawipa nan zoh hna lai lo. Nanmah sinah thluachuah kir ṭhan lai. Kha hika hin minung pum hi sual tuahnak ca ding a hman ding si lo. Nan dawt lai, Bawipa rianṭuannak ca tu hman ding si ti. Ṭhatlonak cu a kaa chungah a thlum in a thlum i a lei tangah aa chiah. Khaini kong si ṭheo la ka ti. Kunpawng kong a lei tang te a chiah ti cu hi. Job a ngan pukul mi hlei ni ah khaini hmawmi nan um maw? Rak hmawm ti hlah. Na va ca luak chuak. Nangmah ca zong fihnung zawtnak Pathian ca fihnung. Rak tuah ti hlah, rak tuah ti hlah. Ṭhathnemnak nei lo. Ṭhathnemnak a neimi lawng kan tuah lai. Ṭhathnemnak nei lomi tuah lo ding. Cun mah cucu chak duh loin a kaa chungah ai hmawm ti rih ci. Kan hawinu cu a ning man cak lo ni zan ah ka chim cang kha. Ka chakmi Vampang i ai nehmi khi a tla lomi khi hmawm ding a um lo tikah ka lak le ka hmawm ṭhan ti cu ah tluk ning zak ai ai ai. Sihmanhsehlaw ti hleilinak ah a rawl cu a paw chungah khan aa thleng i a pum chungah rul sivai a kha ngaingaimi ai cang ee. Minung a thattu ai cang. Rul sivai minung thihnak. Naite ah kan Khrihfabu ah nu lupus zawtnak a neimi um. Lupus zawtnak timi cu a thari ṭhami kha a thari ṭha lomi nih a ei. Mah zawtnak cu minung a neimi a tlawm ti lawng cu. Mah cucu nu a si nain zudin a hmang sual. Kan cawnpiak kho hna lo kei le khul ka tlawng tuk. Kan pastor te nih le khi bantuk pawl kan ti khawh ci si ve lo. An pa zong zu ding tikah ding hlah law na zawtnak he kei lo ti lengmang zong a din lengmang tikah a tak chung alcohol a khah bak na khat. A cawl kho ti lo sizung an kalpi tikah doctor nih zei ti a chungah hin alcohol a ning bak na khat i kan chuah dih hau ti ni thum chung chuah piak. Alcohol an lak dih nain a chung a rak i rawk tuk cang cahan a khi zing te oxygen thlei bu khan thla hnih hrawng a nung i nizan ah khan a kan thi tak ti ni te khan a kan thi tak cu. Ka chim duhmi cu khaini kuak zu nan dinmi hi nan nan tak chung a phenh dih. Mah kan i kan rian an ṭuan peng ve. Rul sivai thihnak ai cang ee. A ti ṭhanmi cu kha cucaah thi a mang a hmangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah seh. Pumsa duhnak kha i zulhter ti hlah u ti. Mipiangthar hi taksa duhnak thlarau a hrawktu pum a hrawktu chiatserhnak thil simi paohpaoh hi tawng ti hna hlah u i zulhter ti hna hlah u. Hleithumnak zawn ah Roma ngan paruk a hme hleithumnak zawn ah cun nan pum a zeihmanh kha thil ṭhalo tuahnak ca dingah sualnak kha pe ti hlah u ti. Nan pum nan zeihmanh in nan mit hi sualnak zohnak hmang hlah u. Nan kut hi Pathian duh lomi tuahnak ah hmang hlah u. Nan ka hi zukhmawmnak ah hmang hlah u. Nan pum a zeihmanh kha sualnak tuahnak dingah pe hlah u. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Jesuh thihnak ah ka thi i a thawhṭhannak ka tho ṭhan ve ti hmelchunhnak ca dingah tipil nan ing dih. Jesuh cu thlan nih tei lo, Rom ralkap nih tei lo, vailamtah nih tei lo, a tho ṭhan. Jesuh thlarau tingcomi paoh nih kan pum i vainam he kan lek zongah kan thlarau cu vancung kai ding si. Thihnak ah nunnak thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi nan si kha i philh hlah u law Pathian sin tu ah i pe u law dinnak tuahnak dingah caah nan pum cu a ningpi in Pathian kha pe u ti cu. Sualnak tuah dingah nan pum hi pe hlah u. Dinnak tuahnak ca dingah A thianghlimmi lawng Bawipa nih cohlan duh caah raithawinak pekchanh ding ah hin sa a khebemi duh lo, a hnok mi duh lo. A thianghlimmi lawng a duh bantukin i pe u, thianghlim tein um u ti. Na cawnpiakmi har tuk kan zul kho lai lo na ti lai. Keimah man nih ka zul khawh nan ni lemang cu keimah nak fel deuhmi lawng te nan si. Kan hmur i biaṭhalonak kan hmang chimnak kan hmang ti lai lo. Kan mit hi mi sualnak zohnak kan hmang ti kan hmang ti lai lo. Kan ka hi khaini hmawmnak kan hmang lai lo kha tuak hmanh. Hmurul tiah kan cawn lio ka chim cang kha na ka in thlacamnak ah na hman. Khaini hmawmnak ah na hman fawn. Mi volpomnak na hman fawn. Cu ruangah Bawipa nih zeiti? Cerh pakhat chungin ti thlum le ti al an chuak ti kho lo. Volpomnak bia le thlacamnak ai hmang ti kho lo. Nan pum cu a ningpi in thianter aw Pathian sinah pe u ti. Cu tikah cun na thlarau nih damnak a hmuh lai, na thinlung nih damnak a hmuh lai, vulei ningcang tein tangka nih an uk ti lai lo. Atu cu tangka sal ah kan tang dih. Inn ṭha tuk a cawmi inn sal an tang. Motor ṭha tuk cawmi bill pek an lungre thei tuk. Nan caw lai lo tinak si lo. Pathian nih na thluak na body na pum chungah amah ai lomi amah nih control lo ahcun na thluak hi a ping na hman lai, na ka a ping na hman lai, na tuahsernak a ping na hman lai cang cang lai cu tuak hmanh. Na ka a ping na hman cang lai cu ca ka ti khan zan ah khan Bawipa ka thluak chungah nangmah nih rian ṭuan tuah, ka thisen chungah nangmah nih rian ṭuan tuah, ka mit chungah nangmah nih rian ṭuan tuah, ka thinlung hi nangmah nih uk tuah. Cu lo ahcun kai palh dih lai. Bawipa ka zaangfah ti cu. Kha nazi pahnih ka chim cang. Le sau tuk chim hi a ngeih har ca mu. Ka van dihter deng ma kai hnawh lai mu. Kannih kan Pathian cu mikangh a hmangmi mei a si caah a ti. Amah a zum lomi nupa chungin chuan za thi ni tiang Jesuh a zum duh lomi mei hell mei thlak hmangmi si caah upatnak le ṭihnak in amah duhning tein bia u sih law ti kha mah duhning paoh biak ngah maw ngah hlah amah duhning in upatnak le ṭihnak in amah cu bia u sih law amah cungah i lawm u sih ti Hebrew an 12 me 29 Pathian kanmah duhning paoh biak ngah maw ngah hlah amah duhning in ee ti rianṭuannak hmun ah khin na bawipa duhning maw a biapi nangmah duhning bawipa duhning Va na neih tikah khin na duhning paoh um a ngah maw ngah hlah na va duhning kawl piak hau. Nupi na neih tikah khin na duh um maw ngah maw ngah lo na nupi duhnak na zulh ve hau. Bawipa kan Pathian zong a duhning tein nun piak ve hau. Mikangh hmangmi mei a si caah na upat lai, na ṭih lai. Amah duhning tein na biak lai. Korin kuat nih a ngan pasarih mi pakhat ah zeiti? Ka dawtmi ku le ka nau hna, ku ka dawtmi ka hawile hna, hi biakamnak vialte hi kanmah pek kan si cu ti. Tuchun i kan chimmi le nizan tini kan chimmi vialte kha hi cawnnak vialte mi piangthar pek kan si. Tuchun i kan cawnmi pian kong kan pum thiang thlarau bia kan simi hi zum lo tu ca chimmi si lo kanmah mi piangthar ca pek kan si. Cucaah pum siseh thlarau siseh ti nan pum siseh nan thlarau siseh a thurhhnawmtertu paohpaoh kha i thenh cang u sih law ti cangai tel lo i thenh cang u sih. Law Pathian ṭih bu tein um u sih ti. Na thlarau thurhhnawmtertu zeidah an si tuak. Na pum a thurhhnawmtertu zeidah si tuak. I then zeitin ai thil lai. Ruah pengnak in Thiang Thlarau bawmhalnak in rawlulnak in thlacamnak in khubilnak in palmi na neih tikah Bawipa sin nawl ṭhannak in nai thenh dih hna lai ee. Na pum zawtnak um hlan te ṭhat in daw. Mitku vuai te i zong i zuam. Kanmah khua khin keimah ka hawi le an nupi le ka nupi le unau simi pawl khan um i Za bawi nih ai thawh le bawi bik pa kan timi hi a mitku a vuai lo tuk tik khan highway motor bang ah khin khitikin khitikin kal hmang cu aw ka pawng hai motor an kal ngam bak lo ti cu an ka ṭih tuk ti le sia bawi nih ai thawh le a upa nih ai thawh le bawi bik pa nangmah hi nupi le daw lo bak mi na si ti le ziah ka dawt tuk ko hna si te ti na daw hna lo le me mitku vuai lo in um lamang i pa lo thi thi le pa lo mi na chiah hna la ti ko cu maka capo si ngo na ti be man cu Atu zongah na mitku hi a vuai lo tuk ahcun ih caan pek piak lengmang. Mitku vuai lo tuk ahcun kan thin tawi, kan lungput ṭha lo, kan bul tan tuk cu. Ka ka van pial ka ngaithiam law. Na pum a thurhhnamh tertu le na pum thurhhnamh tu tertu zeidah si? Rawl ṭhalo mu. Thakbren ei ko zongah tam tuk ei hau lo. Rawl ei ding a si, khim tuk ei hau lo cu. Na rawl na rawl nei na khim tuk na re thei tuk lo maw ma khi herh lo tiang nei ruang su. Rawl thiang tete ei kan cawng lai, sikan kan nei lai. Kan Pathian sikan nei tuk cu te. Thlarau thurhnawmh tertu paohpaoh nan timi vialte kha Bawipa nih a duh lo timi kha i su dih hna sih. A si ko ahcun rawl ul thlacamnak in tuah a ṭha. Maw? Nan Khrihfabu ah hin kanmah bantuk rawl nan ul kho lai lo. A ruang cu rianṭuan tukmi nan si caah. Kan pale hna kha nikhat te nan off tikah tuchun te cu nazi pali chung te hi ti te lawng ka ding lai rawl ka ei lai lo ti zong ti pah ve u ca. Ni tampi nan tuah khawh lo zongah zan rian ṭuanmi nan si tikah zanlei rawl kha nan ti kho lai lo. Zinglei rawl tal kha mu half day tal tak tuah pah ve lo cuti te cun nan ṭhang lai cu. Bible caan caan rak pe u, thinlung rak pe u khan nan ṭhang lai cu. Kan nu le hna zong inn ummi te hna nan si ahcun zanlei ei lo te hna khan zingka ei mu. Zanlei nazi pakhat ah ei u, breakfast ei u, zanlei ei ti hlah u, ti thiang te lawng ding u. Cun thla cam Bible takte khan kan ṭhang hna lai si lo mu. Nan pum thiang thlarau biak an simi a si timi hi mu a biapi tukmi a si. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in nan va si dah vancung pennak nanmah ta a si. Jesuh nih a kan cawnpiakmi si keimah cawnpiaknak si lo. Nan chambaunak nan i thei ko lo maw? Nan i thei lo sin Bawipa sin a thla cam hmanh. Bawipa mi chambau taktak ka sinak ka theihter. Bible carel hmanh a rel kho lomi ka si. Mi pakhat hmanh ngaithiam kho lomi ka si ka zaangfah tiah rawl ul law Bawipa mi chambau ka si ti i hngalh ka hngalh ka hngalhter tiah thla rak cam. A nungmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sile thla ka van cam lai mu.